Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, amis turfistes, chers internautes, c'est avec le même plaisir que je vous retrouve aujourd'hui pour ce nouveau numéro du Vrai Débat. Les huitièmes de finale de l'Euro obligent. Nous débutons exceptionnellement aujourd'hui cette émission, donc à 18 heures. On vous rappelle le rendez-vous footballistique de ce soir. C'est un somptueux Allemagne-Angleterre, ou plutôt Angleterre-Allemagne, à 20 heures, et on vous promet qu'on va terminer avant 20 heures. Thierry Ning, Kalen Chelambrum, Kailash Bagubon et Michael Choyen, bonsoir. Oui, bonsoir à tout le monde. Oui, allez, bonsoir. Bonsoir. Mais on vous promet qu'on va terminer avant 19h30. Pas avant 20h, avant 19h30. Ben, on le saura, ça dépend de si vous avez beaucoup de choses à dire. Non, on va terminer avant 19h30. Allez, on va essayer, On a beaucoup de choses à dire. Effectivement, donc, l'actualité hippique du moment, hein, dominée par l'annonce de cette troisième phase de déconfinement annoncée par le Premier ministre, l'honorable Pravind Jugnauth. Alors, une troisième phase qui débute à partir du 1er juillet prochain, mais force est de constater que les courses hippiques se dérouleront jusqu'à nouvel ordre à huis clos, messieurs. Peut-être Thierry, tout d'abord ? Wi, bon, nou ti pe inpe santi sa pe vini. Nou ti pe gard kanmem enn mins espwar ki ti kapav otoriz enn sertenn, anlev sertenn restriksion sur les courses hippiques. Malerezman, avek bann ka ki kontign ogmante, ki pa'nn diminie ditou pandan lemwa de zin, be, mo krwar ki le Premie Minis inn retrouv li dan lobligasion maintain sa aktivite la in camera. Maintenant, quelles seront les conséquences ? Donk, se seki nou pou sey devlope dan sa lemision. Effectivement, la Covid-19 finn débalance tout le système dans le monde, la santé mondiale, l'éducation mondiale, les services financiers, les institutions commerciales, même les sports, dont l'industrie hippique, Kanen. Donc, le nouveau monde, l'après-Covid, comment s'adapter finalement par rapport aux courses hippiques ? Wi, mo krwar, finalman, tou nou dir enn nouvo mond apre Covid, se enn new world. New normal. New normal. New normal. Pa ki li pa normal, se new normal, kouma nou dir. E wi, mo panse bizin sey adapte nou a sa sitiasion la, e nanye pa dir ki dime nou kapav gagn trwaziem vag, Lerop kapav frape, mem si bann la pe fer vaksin, kapav gagn lot problem vini. Donk, nou bizin petet reinvant noumem e sirtou la MTCSL, petet nou bizin reinvant li, esey trouv bann... Justement, finalement, est-ce que ce changement MTC, MTCSL ne tombe pas à pic pou amenn justement bann sanzman? Probableman enn koinsidans, se vre, me alon dir ki sa desizion, se lefe ki zot pas enn konpagni mintnan, e donk zot kapav et profitab osi. E donk, mo panse se enn bon zafer ki ariv zot, e li form parti probableman d'enn sitiasion kot zot bizin reinvant zot. Effectivement, Kailash, vous, ou l'interprétation de cette situation ? Bon, set sitiasion, nou bizin fer ladiferans, hein. Lane dernier, kan ti dekonfine e kan ti dekonfine, ti repran lekours, me lasitiasion e diferan set fwa si. Lane dernier, nou ti kapav dir, ant gime, COVID free. Alor ki mintnan, nou ena bann ka inpe partou dan Lil Moris, seki fe ke sela pous lezotorite a plis de pridans. E mo krwar, dan zot sazes, zot deside pou fer lekours in camera inpe pli lontan. Me li pou ena, evidaman, sertenn konsekans. Me mo panse ki bann dimoun ki pou zwe, ki miz sur lekours, zot pou kontign le fer. E donk, petet inpe avek boukou pli dasirans, parski zot kone pa pou kapav vinn o Champ de Mars. E donk, mo krwar, au fur et à mesure que la saison se déroule, la sezon pou repran so vites de krwazier e tou pou retourn, ant gime, normal. Michael, nou pa pe fer abstraction aucunement du fait que, du reste, c'était la semaine dernière, le 25 juin, si mo pa pe fer erer, où le MTC finn selebre so 209 ans d'existence. 209 an ki zot pe fer lekours, wi, nou pa pe kontredir sela, ni konteste sela, me il est grand temps justement de s'adapter a bann sitiasion nouvel, ou sinon, le MTC ou SL sera appelé à mourir. Oui, enfin, on n'est pas encore arrivé jusque-là. Me li bizin kouma Kalash bizin pran li dan la konjonktir aktiel. On n'a pas le choix parce que déjà, dans les food courts, dans les lieux de culte, peu importe kot sa, l'assistance est limitée à 50. D'accord ? Maintenant, comment est-ce qu'on peut ouvrir le Champ de Mars ? E nou kone Champ de Mars, kouma pou ouver li, se pa 50 dimoun ki pou vinn e get lekours. Donk, kouma fer? Donk, e mo krwar ke pou linstan, on n'a pas le choix que de se limiter à une situation in camera. Maintenant, par rapport à cette situation de in camera la, mwa, mo trouve ke, et peut-être que le MTC se retrouve bloqué parce que, e ki li kapav fer de plis aktielman ki seki li finn fer? Li finn reisi. En tout cas, c'est pas pleurnicher qui peut changer la situation. Non, pleurnicher, ça, on le sait. C'est pas nouveau, pleurnicher. Pleurnicher, il le faisait avant ki ti ena Covid-19. Zot ti pe toultan pleurnicher mem. Mwa, seki mo anvi fer zot konpran, se ke ki MTC ou MTCSL kapav fer de plis aktielman dan la konjonktir aktiel? Li pa kapav fer plis. O nivo de la piblisite, ki dimoun pou al met kas dan piblisite pou vinn sponsor lekours, kan li kone ke lekours pe zis gete dan televizion e la osi, e a la tele, nou pena bann branding ki nou kapav fer o nivo bann adverts isi e la. Donk, li pa enn bon retour sur l'investissement pou bann sponsor, pou bann sponsor. Faut dire que c'est pas la Covid qui déloigne, c'est bien avant ça que ça avait, oui, c'était déjà dans le rouge. Est-ce que c'est pas la faute du MTC kot li pa finn konn atir sa bann sponsor la ver li ankor? Oui, non, non, definitivman. Mwa, mo pe koz avek ou zis par rapor a la konjonktir de Covid. Right? Apre, nou kone enn tipe, mo kapav extrapol enpe lor la. Me aktielman, ki dimoun ki pou met larzan pou vinn sponsor lekours, kan pena mem, les propriétaires même ne sont pas présents. Maintenant, kouma kapav fer larzan rant dan le sirkwi? Le MTC, ofet, li finn pran tro lontan pou konprann ke il fallait changer de système bien avant, bien avant Covid. Zot pa ti pou retrouv zot dan sa sitiasion la azordi. Me aktielman, kwa fer? Donk, ena enn posibilite, se ke larzan ki rant dan pos MTC, MTCSL, nou tou kone li vinn atraver le gambling. Kouma Kannan finn dir, bizin ki zot esey fer louvertir ver le gouvernman, kas sa sistem ki zot ena azordi de manm asosie, de manm isi e la, klib domino, dakor? Montre la bonne intention de pouvoir casser le shareholding de la compagnie, faire que le gouvernement vienne s'asseoir à leur table, discuter premièrement comment faire. Et par rapport aux paris, ben, nou bizin get enn kou bookmaker, parski le bookmaking, li pa interdi pou opere. Wi, samdi, pa pou dan lekours, pena piblik. Me dan lasemenn, mwa, mo panse ke ce serait une bonne voie de demander aux bookmakers de commencer à opérer dans la journée et de faire le social distancing, kouma pe fer dan sipermarse. Parski dimoun la, li kone, li bizin respekte so social distancing, li port le mask, bien sir, e met enn lake si anvi, e bet, mo panse kapav vinn bet o Champ de Mars. Maintenant, pas selman o Champ de Mars, le gouvernement a pris une lignée d'interdire les off-course. Mwa, mo dir fransman, mo pa dakor ditou ek sa zafer interdir off-course. Kifer? Parski pou enn dimoun kapav zwe avek bann bookmaker, li bizin pran enn bis, si li res lwin, si li pa anvi zwe avek bann lezot operater. E bien sir, le fixed odd betting, li kapav zwe kot SMS Pariaz, me li ena osi enn evantay ki ti kapav ofer li o nivo bann bookmakers off-course. E mwa, mo panse ke lakonjonktir aktiel, si ti ena off-course, sa ti pou ed zot boukou a fer ankor rantre plis larzan. Kan pena pou vwal lafas, se ke le pari, pa klandestin, le pari a kredi, aktielman, nou pa kapav aveg. Tou larzan, lamann larzan est en train de partir vers les paris à crédit, Thierry. Donc, si le MTCSL pa fer louvertir ver le gouvernman pou esey trouv enn solision par rapor a la konjonktir aktiel, ben, li kondane, pa mourir, me a kan mem avoir latet dan lo. E sirtou ke nou trouve ke manier ki pe ale, mo pa trouve avan enn mwa, enn mwa edmi, ki pou larg lekours pou le turfis. Donk, nou serons preske arive a fin out ou septanm, me fin out, septanm, ce sera peut-être trop tard pour le MTC de rentrer dans ces chiffres. Zisteman, Thierry, enn lot kestion ki petet mo diriz ver ou. Nou finn koz enn moman, donk le commingling o nivo de bann tot. Eski n'est pas moman ki le Mauritius Turf Club, un peu comme le modèle hongkongais, donk nou regroup un petit peu tout ce qui est organisateur de paris, de jeux du hasard, met zot sou enn sel antite, certes, chacun sous administration peut-être différente, mais en termes de pool, pou ki finalman sa zener, parski à la fin de la journée, le gouvernement puise de la taxe et des revenus à travers tout ce qui est le betting, que ce soit le Lototech ou les autres formes. Donc, est-ce que finalement ça, ce serait pas une chose dans la bonne direction ? Anfin, li kapav enn solision. Personelman, seki ou pe dir la, needs to be proven here. Parski, n'oublions pas que sous différentes entités, comme le Tot, les bookies, SMS Pariaz et autres loteries nationales, ben, kas ki zenere par sa bann antite la, ben, se kanmem, li konsekan, me regroup zot lor enn sel, anfin, li bizin fer bann letid par rapor a sa. Petet mwa, mo anvi rebondi lor seki Michael pe dir. Nou kone osi, ou ti pe dir sa, ke les sponsors ont commencé à fuir le giron hippique. Nou bizin dir pa tou sponsor. Ena bann sponsor ki res kanmem fidel. Nou kone bann sponsor ki res fidel, se kanmem, Courts Mammouth, Maiden. Voilà, pou Courts Mammouth, nou kone Air Mauritius enn lepok, kan Air Mauritius ti profitab, les assurances, Swan, Mauritius Union, ainsi de suite. Me mo panse ki, dan la konjonktir aktiel, nou kone ki ena enn COVID-19 Act ki'nn promilge. Mo panse ti bizin azout enn zafer dan COVID-19 Act ki pou donn enn derogasion exsepsionel pandan set period de COVID, parski se enn zafer ki pe frap pa ke lindistri ipik, li pe frap tout lezindistri a Moris. Donk, met enn derogasion pou permet a bann konpagni de betting e konpagni de jeu, kom la Loterie Nationale ek bann Tot ek SMS Pariaz, ainsi de suite, pou sponsoriz lekours. Parski ou kone, kan ou al lekours, nou, alon dir ki sur la télévision nationale, right, nou pa pou pas enn piblisite lie o betting. Ok? Parski ki fer? Sa fer bann kominike kom le Lototech. Exactement, Abhijit. Exactement. Ena tout sort de fason pou fer du sponsoring. Mwa, mo ti dan le marketing, dan la vant, mo kone kouma sa pase. Me mo panse bizin trouv bann mwayin. Sa, ce serait éventuellement une chose de possible d'après moi. Nou kone ki, kan le gouvernman aktiel inn pran les rênes, pou zot, se eradik la nasion zougader. Bon, eradike, se enn soz, ek kontrol la nasion zougader, se otre soz. Aster la ou dir mwa koumsa, right, kan ou pou met sa piblisite betting la, nou pa pou met li lor billboard, bien évidemment, me kan ou met enn piblisite betting, sa pou inflians bann dimoun ki deza li aram dan zot seki zot pou fer, right? Zot pa pou gagn drwa bet, oubien zot kont zot bann konviksion. Krwayans reliziez. Kan ou pou met sa devan li la, sa piblisite la, vedir ou pe dir li al zwe la? Non, se pa sa. Donk, bann dimoun ki pa zwe la, zot pa pou zwe mem zot. Donk, fode pa ki sa vinn enn obstak pou lindistri ipik. Mo panse lindistri ipik pe pas bann moman difisil a Moris. Le MTCSL pe pas par bann moman difisil. Se enn bebe ankor, set konpagni. Fode pa ki li vinn enn bebe mor-ne. Mor-ne. Ou pe konpran la? Fode les li pran so nesans. E mo panse se enn des solutions. Il n'y a pas que ça. Et non, faudra que, justement, ces compagnies-là jouent le jeu parce que déjà pour la contribution ki finn demann a été augmentée, il y a eu certaines réticences. Donc, il faudra aussi que les compagnies de betting jouent le jeu. Les compagnies de betting et les compagnies de jeu. Ou panse ki si la Loterie Nationale pa kapav, si, kouma dir, li gagn enn sertenn vizibilite pou dir ki so prosin jackpot komie ete, avek lanasion zougader, li pa pou le peye pou fer sa. Mo vinn enn tipe ladan, mo kone ki mo pe dir, mo dir, mo panse, right, tout vizibilite e bonn a pran pou ninport ki konpagni. Me la, li, mwayenan, bien evidaman, enn fre moneter. Donk, sa va depann de seki le MTCSL kapav drafte kom propozision a fer a se konpagni la. Mintnan, mo pe dir, ti bizin kapav fer sa. Dan le COVID-19 Act, ti bizin kapav donn sa derogasion la. Petet ke si MTCSL kapav fer lademann, sait-on jamais. E, Abhijit, pou rebondir, mo anvi terminn enn pwin, hein, se ke ziskisi, depi le debi de la sezon, nou finn remarke ke le MTC ou le MTCSL, Kaden, petet, mo pa enn zourne laba, mo kone ou enn lera Sainte-Mars. Mo pa trouv koumsi enn demars proaktiv pou get enn kou, bann, kouma pou kapav, enn vizion, hein. Mo kone ou bien kontan gran, gran, gran vizion, e le seval gran, gran vizion, e pena koumsi enn vizion, pena enn sinerzi pou get, koumsi pe kontrol tou au jour le jour. Ou konpran mo ve dir ou? Pe zer lekours au jour le jour. PML, ok. E PCR, ok. E palfrenie, manze seval, e pena koumsi lavizion. Deza, sete koumsa. Mintnan, mo pa pe trouv sa demars koumsi pou fer aktive le soz. Shareholding, eski zot ena enn pwin de vi, enn plan, kouma pou fer bouze, eski zot pou res parey, eski zot pou kontign pleurniche, kouma pou dir, ah wi, gouvernman pa fer sa, pa remet larzan dan lekours isi e la. E pena sa plan la. Mo pa trouv sa plan la. Mo finn fer, pran lapenn, kone kan mo al Champ de Mars samdi, mo finn fer enn demars, mo enn tigit, mo get enn tigit. Kanenn, sa infrastriktir la, kan pena dimoun, lerla ou trouve ki kan se pouri, non, se, wi, bann plas kot, e mintnan, nepli ena maintenance, poubel inn vinn omilie sa, pena, koumsi, se enn, ou konn enn lakaz abandone, ou konn enn lakaz abandone, si ou marse, ou pou trouv sa. Ou konn enn lakaz inn abandone. Me, mo pa konpran, e ki pe atann? Eski pe atann prezidan MTC gagn so PML e dan bwat kondane? Mo pa kone, mo pa kone kouma ki finn ena enn problem, lapli inn tonbe, konbien letan lapli inn tonbe? Mo res pou li, mwa. Lapli inn tonbe kapav 24 er. Mem pa 24 er. Dakor? Me mintnan, avek tou bann drin, bann di kote de Tranquebar, wi, kote kot pa Tranquebar, laba Kailash kapav explike, kot sa bann drin la, mintnan, finn bloke, kot ninport ki lapli ki gagne, delo la nepli sorti, delo la res lamem, li akimile. Donk, eski ena enn plan pou kapav, ki a sak fwa ki pou ena lapli, 3.0, nou pou bizin atann lelandime, e dam natir ki pou ed nou? Eski ena enn vizion pou enn ipodrom devan? Tou sa la, mo pa, petet, se enn size ki nou pou revinn, mo pa konpran sa mank de plan la. Minit. Thierry finn dir li, enn bann probab solision sere, donk, bann mezir ki li pe dir, kanenn, nou pe koz le konfinnman, le huis clos, an term darzan, donk an term finansie, qu'est-ce que cela représente pour le Maurice Turf Club? Non, dabor, pou revenir a seki Michael e Thierry dize taler, pou mwa, Michael, mo panse tou finalman rezim a enn kestion de sou. Wi. Si ou pena kas, ou pa kapav rant dan lakaz kat etaz. Si ou pena kas, ou pa kapav renove. Donk, lane dernier deza, lane dernier deza, non, me lane dernier deza, ou bizin fer 15 milion lapert. Ah, zot finn fer 15 milion lapert, e zot ti pe, sa an 2020, avek le trwa zourne a huis clos, zot finn fer 9 milion. Donk, kelkepar, tou, se enn kestion de sou. Mo pa tro dakor ar Thierry, anfin, mo dakor lor prinsip seki to'nn dir, me mo pa dakor ki to dir mwa bizin donn enn derogasion. Mwa, mo panse ti bizin ouver li, anfet. Parski dan lemond antie, ou al Lafrik di Sid, akote ar nou, tou bann konpagni betting sponsor lekours. Donk, seki to pe dir, mo panse, li bon. Anfet, pa enn derogasion ki ti bizin done. Mo panse, mwa, Vishnu Lutchmeenaraidoo, kan li pran sa desizion, li lor move lipie. Li lor so lipie gos gramatin. Li pa'nn konpran ki li finn fer. Li dir, par exanp, pa fer piblisite lor betting. Loto tou le semenn, tou zour la, pe pas piblisite. Kominik. Piblisite, Thierry, ou fer piblisite. Nou konpran sa avek enn kominik. Right? Aster, ou pe dir mwa, ou dir, par exanp, lontan kominike la, ti bizin nwar blan. Wi. Aster, zot fer li kouler. Aster, ou ena enn emision lekours, par exanp, samdi, alon dir le Pick 6 ou le Pick 8 ou betting, enn trik ki bizin vande, par exanp. Mo pe vann li ou, as such. Me Jean-Philippe Lacagne pa pe dir li. Wi. Le Pick 8, le Pick 8 sa koumans mintnan. Voilà, wi, wi. Donk, aster nou ti fer, se mo dir ou, mo pa... Non, me mo dir ou, li lev so... Ena boukou fason pou kontrol sa. Non, mo dir ou, li lev so move lipie ki fer. Lor televizion, ou pe get Leuro, pena konpagni betting, ou get Premier League, pena konpagni betting pe pas lor lekran. Moris, dan Moris, dimoun get kwa? Get MBC, get Canal Plus. Ki nou fer dan sa ka la? Nou dir avek Canal Plus ki pas piblisite, Bet365, ki pase lor billboard laba. Non, to bizin met enn banner. Non, sorry. Mo krwar zot mal inspire. Pou mwa, dakor, twa ki se enn desizion ki bizin revwar. Parski pou mwa, si ena deza kat a sink konpagni betting, si zot donn 500 000 roupi deza pou enn zourne lekours, fer twa kanmem 2,5 milion, ki ed le Mauritius Turf Club. Wi. E mwa, mo krwar, bann bookmaker osi kapav petet sponsor enn zourne lekours, petet mwin kas, me dir zot, alon dir, gouvernman vini met solidarity tax. Kouma sa, Covid, le Covid tax, kouma apel sa la? Covid solidarity tax. Parey, nou dir bann bookmaker, par exanp, pey 100 000 roupi. Sponsor enn lekours touzour, se enpe kas ki pou rantre, apre, ou ena 30 bookmaker, konbien fer ou? 3 milion roupi ankor. Me tousala, kouma ou dir, Michael, pa kan ou asize, ou nek gete seki gouvernman pe fer, pe dir, ou swiv, ou pa dakor, ou lager mem, ou pran torti, ou vini, kouma dir, tou pou sanze la. Zame. Ou dir enn lot zafer ankor, Michael, par rapor a bookmaker. Anfet, mo not sa, mo osi, mo panse, wi, ti bizin bann bookmaker travay. Me bann bookmaker pa le travay parski ou gard kondision la parey. Ou bizin li vinn travay zedi, vandredi, mem pa travay samdi, li pey solisitans parey o nivo GRA, li pey minisipalite parey, li pey MTC parey. Non, ou bizin ena fwa, dan plas ou gagn pom, ou gagn lamwatie pom. Ou bizin kontan tou de sa. E de tout fason, mem ou gagn lamwatie pom, si ou pe gagn. Ou pe gagn. Pom. Ou pe gagn. Wi. Enn bout pom. Mwa, petet, mo pans enn lot zafer. Nou rapel an 1991, kan koumans Tote a Moris, ti ena enn apel o piblik, ti ena enn of o piblik pou fer partisip dan laksionaria. E pourkwa le MTCSL pa al dan sa direksion la, li zis pou li grosir so kapital, e sa pou permet li ranfle so lakes. E donk, et c'est là le mot de démocratisation des courses est venu. Wi, voilà, se mo krwar, se enn aveni a explore seriezman. E si nou get bien an Afrik di Sid, koman sa se pas? Ena de konpagni de betting, Gold Circle avek Lumela. Lumela. Wi. E donk, se enn pe a partir de sa ki nou kapav inspir nou seki se fe de mie. E apre, mo panse, kouma Michael ti pe dir, pena enn holistic view du développement de course de la part de MTCSL. Zot pe viv au jour le jour. E apre, zot, par akou, se pa zot ki vinn propoz kiksoz, ce sont les autres. E zot, zot dir li pa bon, non, nou kont. Me se pa serie. Alain? Wi, e mo panse osi nou azout enn zafer, e bon, nou pe kritik MTCSL par rapor a ki li pa petet esey trouv bann, asize, diskite, trouv bann solision. Me ena osi Leta, Michael. Mo pa krwar nou kapav donn MTCSL tor kan li demann a se ki nou bes latax, e Leta par deryer vini met 14 %. Donk, kelkepar, bann la, Michael dir, kouma nou sipoze dir, pa mor. Sa mo sipoze dir, nou sipoze dir, ou zot dan ICU. Me avek tax 14 %. Deza lane dernier, an 2020, zot ti gagn, le betting turnover ti 3,2 miliar. An 2019, li ti 5,2 miliar. La ankor, avek 14 % tax, li pou ogmante, li pou bese? Kot dimoun la pou al zwe? E problem avek MTCSL, li pas dan sa sitiasion kot lekours a wi klo, Lero, dimoun pe zwe Lero, parski bann betting shop la ouver zot. Latax, c'est beaucoup politique. La taxe, le gouvernement veut montrer à la population que voilà, il y a un gouvernement sérieux, même si kone ki lame gos pe pran, pe gagn larzan boukou du jeu, me li osi, li bizin montre osi ke li pa pou le bann nasion zougader isi e la. Li bon, mwa, mo dir fransman, latax, an tou ka, avek ke latax, de tiraz loto par semenn, se pa koumsa ke latax swa mi a, swa ogmante, pou mwa, li pa fer nanye parski mo pa enn gro zwer. Me gouvernman, li ti bizin kalkile ki di moman ki li pe met latax, dan lot kote, li ti bizin pran bann aksion pou eliminn le credit betting atraver le pari a kredi. Le pari a kredi pou existe, pou ogmante, si ou gard latax a 14 %. Non, le pari a kredi reglemante, mo anvi dir. Non, non, se sa, mem si to reglemante. Non reglemante, reglemante. Mem si to reglemant li, le problem, se ki deza, pa fer koumadir nou pa kone, latax a 10 %, bann bookmaker klandestin pran 5 %. La, li vinn 14 %, mo sir zot pran 7 %. Paryer, ena boukou paryer, me zot anvi al pou 7 %, olie zot pey gouvernman. Lor 100 roupi, lor 1000 roupi, zot pey 140 roupi. Me mwa, zame mo finn krwar ki se latax ki fer dimoun zwe a kredi. Mo panse boukou plis ke se zis enn mwayin devazion. Latax, mo krwar ke le montan ki bet dan le, swayon pa ipokrit, se pa tax ki fer dimoun zwe kredi. Se zis li pa anvi ki dimoun, ki Leta kone ki kantite kas ki li pe bet. Nou pa ipokrit, nou pa dir koumsa. E dayer, ler pe inpoz, koumadir, ki ou bizin deklar, kan ou pe gagn de winnings de 20 000 roupi, ou bizin prezant kart idantite, sa enn bout la, ni problem. Get ou pou trouv enn zafer Kailash. Ki bann zafer ki finn fer plis tole, kan ogmant tax, ou tann dimoun kritik, wi, enn de zour. Ou kan, de zour koumsa, e kan aste seval, bizin deklare. Kan pe sa, bizin deklare. Sa ki lans bann tole. Donk, fode pa nou ipokrit osi, Kanel. Tole la, Michael, se sa bann dimoun ki pe dir kan ogmant tax. Me pa pe kas latet tax la pou monte. Se sa bann dimoun mem ki zwe kredi. Wi, non, mo dakor. Pa ti piblik. Bann ti dimoun, bann lor Facebook, bann ti dimoun la. Pa zwe kredi sa. Parski ou dir mwa pari a kredi. Me, alon dir, enn zafer ki zot ti pe dir, enn problem, me dimoun la pa kapav 100 000 roupi, 200 000 roupi vinn dan sandbox. Me ou ena bann kat konpagni betting, trwa konpagni betting ki fer fixed. Ou kapav fer sou kas ou zwe. Donk, mwa, mo konvinki ki le pari a kredi, se di a la tax. Moi, je dis dû à l'évasion. Non, li ti existe avan, avan ki ti ena tax, ti ena pari a kredi, parski ti enn mwayin fasil. Me mwa, mo krwar, zordi zour, avek 14 %, dimoun la pou zwe pli boukou kredi ki li pou zwe dan sirkwi ofisiel. Ou pa enn dimoun ki pe zwe 5 000, 10 000 fran, kas dan tax, kanmem. Soyons sérieux. Pardon? Enn dimoun ki pe zwe 5 000 fran, 10 000 fran. Ou kone kan bookmaker dir li 35 roupi, li lage pou 30 roupi? Wi, kapav lage pou 30 roupi. Non, imazinn ou. Kan li dir li 30 roupi, li pe lage pou 5 roupi. Aster lor 1000 roupi, ou pey 140 roupi gouvernman. Bon, ouais, sa se enn lot deba. Me les conséquences maintenant pour le MTCSL de cette troisième phase de déconfinement, mo panse definitivman MTCSL pe rant dan enn sitiasion preker. Li pe ariv dan le rouz. Li ti deza dan le rouz, le rouz la pe vinn vif. Voilà. Me non, nou bizin rann nou a levidans parski sete pa, les finances du MTCSL pa ti flanbwayan, nou bizin dir, e la, ce sera encore moins, parski pandan se mwa, tou le mwa de zwiye, li pou bizin fer fas a les courses ankor in camera. Maintenant, les solutions à trouver. Michael inn propoz enn zafer, Kanel inn abonn dan le mem sans. Se kwa? Se les bookmakers. Mo panse, mwa, bann bookmakers, zot vini travay. Ou peye ou lisans. Ou ena enn lisans pou travay. Parey kouma bann lot ti pe refiz travay, tousala. Me ou peye ou lisans, si ou pa ti travay, ki ti pou arive la? Lisans ou swete, ti donn enn ad hoc license, enn lot konpagni pou pran ou plas. Me parey pou bann bookmaker, kifer pa zot bizin vinn travay? Se vre ki zot pe lager lor zot bann kondision de travay. Me MTCSL bizin kapav fer enn kontra pandan le konfinnman. Le konfinnman. Exactement. Enn zar de kontra kot ou travay, dizon, merkredi, zedi, vandredi, ok, ou gard distansiasion sosial san le alphabetical order, ou gard distansiasion sosial, ou pou bizin met enn dimoun ki vey, pran tanperatir avan, koumadir, vinn zwe, dizon sela, me an kontreparti, MTCSL, li, li pou bizin, koumadir, vinn dir, olie ou pey sa patant la, ou pey permi doperasion pou sa zourne la, ou MTCSL, dizon, 100 000 roupi, be, li vinn 50 000, oubien li vinn 60 000. Touzour, ou pe gagn kiksoz. Se koumsa ki lakes la pou ranfloue. E anplis de sa, li pou anpes, e mwa, mo pe dir ki mo ena for linpresion ki tou sa bann dimoun ki ti pe zwe online pou le moman, atraver le telefonn, le telebook ou kot bann tot, mem par SMS, kot SMS maryaz. Mo panse sa bann dimoun la, e zot gagn drwa, ena bann swa de fer bann fixed odd betting. Ou pa kapav dir li koumsa, ena enn sel konpagni pe fer fixed odd betting zordi, se SMS maryaz, ou pe dir li koumsa, si ou pa kontan, ou al zwe lot tot. Si ou pa kontan tot, lerla ki ou bizin fer la? Lerla li trouv sa lot opsion la. Ou konpran? Donk, ou bizin kapav donn li sa lot opsion de fixed odds betting la. Se pou sa ki mo panse, bizin trouv enn konsansis ant le bookmakers e le MTCSL, parski pou le moman la, ou kapav dir mwa ki bann bookmakers pa pe travay? Me kouma zot pe gagn zot lavi? E sa zot fer kom metie, kouma zot gagn zot lavi la? E petet, Thierry, pou rebondir lor seki ou dir, me pourkwa pa permet zot vini ek enn lozisiel pou permet bann piblik zwe, hein, par SMS ou par telefonn, hein, sa osi. Thierry finn, li kapav permet MTCSL ranfle so lakes e permet au public d'avoir des choix. Thierry finn evok le social distancing. An tou ka, Thierry, mwa personelman, kan mo get bann lake ki ena pou al met vaksin, mo gagn linpresion mo plis kapav gagn Covid ar met lake pou fer vaksin. Et Abhijit, excusez-moi, vous permettez, j'ai un appel très important à prendre, parce que ça concerne les courses. San problem, Michael. Nou poursuiv le deba. Non, mais en tout cas, seki ou pe dir, Abhijit, par rapport au social distancing, mo panse, mwa, ki ena tout sort de fason fer, pran bann pari. Ou kapav fer bann lake, ou kapav kontrol li depi, pa kone mwa, fer group de 50 dimoun rantre pou zwe. Anfin, oubien fer enn sel lantre, enn sel exit, kouma fer dan sipermarse, ou va dir ou swiv fles, kan ou fini rant la, enn sel ale. Non, me le problem, Thierry, mwa, mo'nn gagn lokazion koz ek trwa bann bookmaker. Le problem, se ki zot dir ou, le gro turnover ki ena kot zot, se sirtou le samdi. Non, me parey, ena lafyans. Donk, non, se sa. Si ou gard, kouma nou dir par rapor a MTCSL, ki petet bizin esey propoz bann nouvel kondision pandan laperiod de fermtir. Mo panse, mwa, e sa bizin vinn osi de Leta, par exanp, zot fre lisans pa kapav res parey. E osi, minisipalite. Donk, ena enn seri bann zafer ki zot bizin peye, e pou zot vinn travay zedi, vandredi, samdi, res lakaz, li pa rantab, e mo konpran zot. Wi, fode pa krwar ki bann bookmaker se bann vas ale non pli, ki zot pou bizin kontign peye, parski deza, selon le bookmakers, kouma ou pe rant dan Sainte-Marthe mem, deza ou negatif 200 000. Asterla ou bizin travay pou kouver sa premie 200 000 negatif la. Asterla ou al fer turnover, ou pey poursantaz de turnover le Mauritius Turf Club. E, answit de sela, si ou perdi pandan sa lazourne la, parski, n'oublions pas, les bookmakers, i perd osi. Donk, si zot perdi dan sa lazourne la, zot perdi swa 100 000 roupi, plis 200 000 roupi de fre, patant, ainsi de suite, minisipalite, be, finalman, li fini perdi 300 000. Donk, mo panse, pou ki ou apat li, pou li revinn la, ou bizin donn li, ou bizin met kiksoz de, donn li gou. Vwala, enn lapa serye, kouma dir, lor latab, ou dir li, ay la, get sa, revinn travay, right? Nou pe ouver, nou pe met program ofisiel apartir merkredi, revinn travay, nou pou travay merkredi, zedi, vandredi, zot pou kapav travay. E petet, je dis bien, e petet samdi ziska 11 er, nou pa kone, hein, sa nou ankor touzour, kouma dir, dan le dout pou sa. Kouma dir, ou gagn 3 zour full travay, ek ou bann fre fix ki ti 200 000 avan, ou fer li vinn 125 000. Ena 30 konpagni bookmakers an se moman, 30 konpagni bookmakers ki pey 125 000. Me se enn kas ki rant dan lakes di MTCSL. E tou bann parti pou gagnan la, parski ki fer? Bann, le piblik, li kapav zwe so fixed odds, li gagnan. Leta, li pou persevar de la tax sur le betting, li gagnan. Le MTCSL pou zener bann reveni adisionel sur le turnover du betting. Donk, bon, tou dimoun gagnan la. Me selman, pa pe kapav asize otour enn latab pou trouv enn konsansis. Mo panse se enn de bann solision a kour term la. Parski sa, se enn solision a kour term. Parski si ou vinn dir mwa koumsa ki refer bann off-course bookmakers travay, La, mo panse li pou pas dan enn board, li pou bizin atann 3, 4 mwa, vwar enn ane, pou kapav ratifie sa. Me sa, kom solision a kour term, mo panse kapav asize otour di tab e diskite. E ou finn dir li kanenn à maintes reprises, le MTCSL doit se réinventer. E avek bann program, par exanp, a nef kours, wi, me avek plizier kours de 0-15. Osi, anfin, kan nou pe dir, par exanp, ouver, les bookmaker vinn travay, les sey trouv bann solision. Me mo dir ou, nou ena enn seri problem. Kan ou get le program ki nou finn gagne depi le debi de la sezon. E ou pa kapav, par exanp, ou ena dan enn popilasion de 485 sevo, enn ta nouvo pankor debite deza, e ou ena 20 seval, deza, li fini galop trwa fwa an 7 zour. Al ariv mi-sezon, sa bann seval la, mo kapav pa pou nepli lezan pou tenir ziska lafin sezon. Donk, ou pou retrouv enn sitiasion kokas, mem si to pe ouver apre, to pena ase seval pou galoupe. Par exanp, mwa, mo al fer, mo al konte, mo gete, par exanp, to gagn kat lekours 0-20, trwa lekours 0-15, 14 lekours 0-25, 0-26. Ena apepre omwin wit lekours, set seval, depi le debi lasezon, wit seval la, kouma avek sa. Donk, avek bann program koumsa, bon, dimoun la zordi, ena enn panopli. Sirtou avek Lero. Wi, li kapav bet lor football, li kapav bet lor lekours Afrik di Sid avek 25 seval dan lekours, e avek bann lakot boukou pli interesan. E donk, pou mwa, la, se sa ki nou dir ki MTCSL petet bizin revwar so fason de vwar lesoz. Par exanp, pou mwa, inn ariv ler, zordi zour, ki, par exanp, pou bizin, probableman, pou to gagn plis partan, reintrodir le trik de freelance trainer. Ena boukou bann dimoun, bann ansien antrener ki anvi aste kat, sink seval, vini enjoy avek kat, sink seval, me to kapav gagn bann lekours enn tipe, nou pe dir kat, sink seval par dimoun. E pou mwa, kouma mo redir twa, MTC bizin repans bann zafer, e mo panse, mwa, mo pou dakor lor la. Par exanp, ou demann tou bann antrener ki vini dorenavan, zot ena enn fre de lisans a peye. Parski se enn konpagni, li bizin zener kas, kas sa pou redonn zot mem sa. Donk, enn fre de lisans a peye. E answit, mwa, o nivo gouvernman osi, ou bizin gete, bizin amann bann lalwa. Michael, nou koz lasitiasion par rapor o fixtures la dernie fwa. E, bon, mo pou redir li, mo pou redir li. Nou kapav gagn petet enn lekours avek set, wit, ou mem 10 seval, si to permet bann antrener, si zot ena trwa seval dan sa kategori la, pou sa distans la, be galoupe. E enn lot zafer, ou atir dimoun o Champ de Mars. Lakalite de kours osi bizin sanze. Exactement. Nou pa kapav bann lekours, mwa, li plis enn show, hein. Se pa lakonpetision, se enn show, e bann lekours pe deroul selon enn format. Enn format e enn format, savedir, ena sertenn lekiri, so seval pa kapav galoupe. Pou permet, 2 segonn, pou mo permet ou kontinie. Koumsi nou ti dir, ena 2 semenn de sela, pena trayez. Wi. Me la, nou finn trouve ena enn ti sanblan. Mo les ou kontinie. Wi. Setadir ki arive, ena sertenn ekiri, so seval, kan li siper favori, li pa pou gagne. So zokey, on dirait, pa kapav, ant gime la. Alerzi. Pa alerzi, kouma Mike, sa misie dir. Zot pa kapav siport presion, swadizan. Sa se le jargon ki zot anplwaye, sa, hein, zis pou zistifie zot, me mwa, mo pe dir ou enn zafer. Nou get enn kou nou rezilta la. Nou ena enn antrener, so seval siper favori, highest rating, galoup alanver. Ena zokey, zot a kour d'inspirasion. E sa bann mem zokey la, kan zot anvi monte, mama, zot pas dan bann trou de souri pou vinn gagn enn lekours. E la, ena enn zokey, nou pou kontign swiv li la. Nou pou gete, sirtou, nou pou fer enn releve. Releve, wi. Konbien fwa li tap dan lasel, dan lalign drwat. E Michael okouran li, seki sa ve dir. Parski li osi, li finn fer lekitasion, li kone. En tout cas, la semaine dernière, nou ti evok li dan lemision, le Premier ministre ti anons probableman la mise sur pied d'enn horse racing division, kanenn, san dout, pou finn evok bann zafer ki kapav tom zisteman sou se horse racing division. Wi, mo krwar, anfin, zot met sa dan diskour bidzeter, donk probableman li pou vinn lalwa, wi, apre ki Finance Act pou vote, pou promilge apre. Wi, mwa, mo krwar, enn horse racing division avek bann dimoun konpetan e bann dimoun koneser, pou vinn sanz boukou, boukou bann done, probableman. E, par exanp, bann regleman ki nou gagn detanzantan, ki nou tou nou trouv pa apropriye pou lekours, e petet pou bizin revwar, parmi sa, se swa, kouma nou pe dir, allow bann konpagni betting, par exanp, sponsor enn zourne lekours. Donk, tou sa, mo panse, horse racing division. La osi, fode MTC pa get sa, kouma dir, enn bulldog ki vinn devan nou la. Non, mo panse nou travay ansam pou gagn bann, toultan zot dir, par exanp, pena bann dimoun la pa konpran nanye laba. Ok, sa pou met dimoun ki kone, bann dimoun ki ena lexperyans, boukou plis lexperyans ki zot probableman, e pou vini avek enn, bann dimoun, petet bann dimoun aletranze ki pou vinn ladan. Donk, zot ena enn lot fason de voir les choses, lot mindset. Enn lot mindset, pena politik de peti kopin, par exanp, protez X, Y, Z ki pandan dezane pe dire dan lekours Moris. E nou trouv sa dan bann lanket, ena fwa, mem bann zafer ki pase, par exanp, samdi dernie. E donk, pou mwa, sa pou inportan pou sanz boukou kiksoz, e mo espere. Mo pa pe dir, li nek vini la, apre finalman, li vinn enn lot Paul Bibi. Donk, mo espere, mwa, zot vini, zot sanz lesoz. Nou pas à autre chose, messieurs, avec zot permission. Cette semaine, nou finn gagn, donc, le report de la journée de course de samedi à dimanche. La raison étant les pluies ki finn abat sur le Champ de Mars pendant, donc, la nuit de vendredi et la matinée de samedi. Une piste qui avait été mesurée à 2,9 unités à, donc, 10 heures ou 11 heures samedi matin. Zordi, nou trouv nou dan enn sitiasion pa inedit, me récurrente, donc, depuis quelque temps. Finalement, nou gagn linpresion ki au moindre averse, le Champ de Mars devient inutilisable. Wi. Se enn sitiasion ki pe dire depi kelke tan deza la. Nou pe konstate, e sa devien de plus en plus fréquent maintenant, ki au moindre averse, e mo pez mo mo, le moindre averse, ena bann dout ki koumans instale pou dir ke lekours kapav cancel, le reste de la journée kapav anile, parski pou pa met an peril les jockeys et les chevaux. C'est vrai, il faut bien évidemment penser à la sécurité des jockeys et des chevaux, parce que c'est quand même dangereux de courir sur une piste glissante e kapav ena bann trou. Mais qu'est-ce que le MTC et les préposés de la piste font pour justement éviter ce genre de choses ? Nou kone ke la piste du Champ de Mars, pendant de nombreuses années, tou sa delo ki sorti depi montagn, ki desann la, li pas sur la piste du Champ de Mars e li drene, kouma dir, li ale. Maintenant, semblerait que ça accumule sur la piste. Même sur la petite piste, maintenant, nou trouve souvent bann training, kan nou ale bann mardi, nou trouve ki li inpratikab e la piste est gorgée d'eau. Donc, il faudrait éventuellement trouver des solutions, d'après moi, pour ça. Mais je me demande si ce ne sont pas les infrastructures autour ki pe koz cela. Kailash, ou enn turfiste de très longue date, avec beaucoup d'expérience et de vécu au Champ de Mars. Kouma ou viv sa sitiasion la? Bon, pa selman turfiste, me enn Porlwizien ki pas 27 ans de ma vie à Port-Louis, au Champ de Mars. Nou konn Port-Louis bien. Kot mo'nn zwe football, al lekol, bon, le clerc de mon temps, à l'entraînement. E les mo dir ou ki ena enn arc autour du Champ de Mars ki koumans lari Eugène Laurent, li pase, li vinn fini kot Frère Félix de Valois. E la, ti ena bann open drain. Larz, right, tout le long la. E sa parti kot bann la inn eriz sa, kouma sa apel? Popular stand la, e kot bann la inn fer lezekiri, be, ou kone, sa ti enn semin. Ti ena latant Blagueur a lepok, ti ena enn semin, epi la, ti ena bann open drain larz, bien larz, e sa, sete fe, zisteman, avek rekil, kan mwa, mo vinn, kan mo koumans travay, mo koumans konpran inpe, sete fe intansionelman pou servi as a buffer, tou bann delo de la Colline Moneron, kan vini, li ti pe drene ladan, alor li ti pe epargne, kanaliz delo, anpes delo anvayir la piste du Champ de Mars. En 68, j'étais à l'école, tout près du Champ de Mars. Pandan 10 zour, nou gagn lapli e le repetision ti pe fer. E nou, zanfan, bann kolezien, nou ti pe zwe football, me zame delo ti pe akimile kouma ti inn akimile. Epi dan lezane 90, Latvian Song kan gagne. Dan ki kantite lapis Latvian Song inn gagne? Gro lapli, e nou pa ti pe trouv seval. E pourtan, nou finn mem gagn enn zourne de kours avek enn plas 1 de... Non, non, me bien, ou, dan ki la, zame nou kone ki lekours finn arete. Sa, ce n'est que récemment. Me mo panse sa konstriksion ki bann-la inn fer la, zot inn bous, zot inn obstrie tou sa bann open drain la. Se sa, enn de bann koz ki pe amenn sa. Epi, evidaman, sanzman klimatik, probableman, zame nou gagn otan de pli kouma nou pe gagne mintnan, dan enn ti kour laps de tan. An iver. E an iver. E se bann fe kontribitif. Me mwa, mo panse sa, seki zot inn fer, sa batiman la, sa stand la, kan zot inn al, linn inflians danzerezman lor leta de lapis. Se seki fer ke azordi, nou retrouv nou avek sa kondision la. Kanenn, avan de debit tout konstriksion, ena pa mal de permi ki nou bizin, non? Eski nou pena enn Land Drainage Authority, par exanp, a Moris, ki get enn tipe, kan ou pe fer enn konstriksion, ki sa pe obstrie, ki sa pe sanze sur le landscape mem? Anfet, ena 4 an, e finn ena enn Land Drainage Authority Act ki'nn vini, pou ena enn Land Drainage Authority, ena enn board ki sieze osi. E, me ou mars dan Port Louis, e ou pas dan tou semin, e tou parey. E donk, kan pou ena enn prosin debordman, lerla pou dir, ah, sa dimoun la mal ranz sa, li fer sesi, li fer sela. Kwake la, sa ena toutafe rezon. E probableman, sa espes beton ki nou mete toutotour Sandmars, se pa MTC ki met sa. Espes beton ki nou mete toutotour Sandmars, azordi, bizin al lor beton, nou fer toutotour Sandmars. E probableman, wi, sa kapav ena enn lefe. Ena osi, par exanp, nou ranz parking alinterier Sandmars pou 400, 500 loto. E donk, delo petet pe retenir, ou nou ranz enn terin foot five laba. Donk, probableman, e bann gran batiman ki nou ranze dan Port Louis akote Sitadel, lot ta batiman. Donk, probableman, delo pa pe ale. Donk, delo la pe res la. Ki bizin fer? Mwa, enn nouvo ipodrom, mwa, non, mo pe anvi. Enn de bann zafer, je veux dire, amwa, mintnan, la, kot sa stand la ete, e apre, toutotour, eski mo poz lakestion, petet mo bizin al mars enn kou, al get enn kou, si pa sa bann tra la existe. Mo ankor rapel, parski ki fer, nou ti pe pran enn malin plezir sot, fer long jump, sot bann drin. Se koz sa ki mwa, mo ankor rapel. Anfet, Kailash, ou konn sa pli bien ki mwa, lepok bien avan Moris, donk, boukou bann semin Port Louis, ou ena, par exanp, bann fontenn delo. E nou, nou pa kone, nou. Wi. E ponpie kone, ena enn plan. Donk, tousala, mwa, mo dir, nou gete lasemenn dernier, par exanp, lavey lekours, bann la pe repar semin, pe lev tou seval. Donk, pena koordinasion, pena diskision. Sa zafer ti kapav fer dimans tanto, par exanp. Ou ti kapav inform bann antrener, bann la met bann earplug dan bann zorey bann seval la. Me pena. Ou rann ou kont, bann seval ti pe galoupe, ena ti favori lekours, Padre Pio ti desann roupi, par exanp, li pa dormi aswar. Ziska 2 er dimatin. Donk, tousala, li form parti dan, si ou get lakours GRA, me tousala, li form parti, protez. Akoz sa, enn antrener dormi dan lekiri, non? C'est un peu le folklore ici à Maurice, hein, nou kone, souvan nou dekriye sa. Deki enn semin fini koltare, nou trouv enn semenn apre, enn otorite an partikilie vini fouy tou semin pou remet tiyo. Donk, c'est un peu enn folklore, finalement, enn kiltir à Maurice, sa, kanmem. Enn kiltir. Pa ki ou pa regrete apre, non. Ah, allons dire que peut-être mauvaise planification ou des trucs comme ça. Non, mais c'est vrai, on est en 2021, mais ceci étant dit, coordination est importante. Mo ena mwins experians e mwins de vécu que Kailash e Kanenn a Port Louis e Michael également. Me, efektivman, mo panse sa bann drin ki bouse la, ki betone partou la, sa kontribie boukou a se ki, dorenavan, nou gagn ki, li fer ki nou lapis retenir delo. Parski lontan, efektivman, sa bann delo la ti pe ale, on va dire, pa ti pe res lontan lor lapis, me mintnan, nou konstate ki o mwindre pli, lapis est vraiment mauvaise. Maintenant, quelle est la solution ? Quel est le plan ? Quelle est la vision pour demain ? Ki pe prevwar pou fer par rapor a, pou mitige sa? Mwa, mo panse, e dayer, sete enn de bann tem lemision oparavan, ki nou bizin ena enn nouvel ipodrom. Mwa, mo panse. Mo panse ki nou bizin ena bann nouvel infrastriktir. E nou konpran listwar deryer le Champ de Mars. Nou konpran l'histoire du MTC, 209 ans d'existence, nou konpran sa la, parski mwa osi, mo ti zenn, mo ti tre zenn, mo al boukou fwa Champ de Mars pou les célébrations de l'indépendance, sa bann zafer la. Apre, par la swit, mo al get bann lantrennman, mo al koumans get bann seval marse, apre, mo al lantrennman. Donk, ena enn sertenn evolision. E mwa osi, mo trouv sa bizar retrouv mwa dan lot ipodrom. Me selman, pou de rezon koumsa, pou de rezon koumsa, mo dir koumsa, nou bizin ena enn nouvel ipodrom. Peut-être que on pourrait éventuellement avoir des courses sur l'année et avoir quelques réunions au Champ de Mars. Voilà, et quelques réunions ailleurs. La plupart des réunions ailleurs et quelques réunions au Champ de Mars. Priye Bondie, kan lapli pa tonbe, nou... Dan le kour term, eski pa kapav ena enn proze de restriktir, dimwin met bann nouvo sistem de drainage, par exanp, par rapor a lapis? Sa, mo pa krwar nou bann spesialis. Exactement, mo pe seye gagn dimoun ki konn bien lapis, dir mwa ke... Non, probableman, kan ena bann problem, mo panse, bizin asize, gete kot problem la vini. Nou pe dir, nou panse, nou, ki petet sa mas beton ki met tou sa, Kailas, de par so lexperyans, li kone pa ti ena sa avan, nou pa ti pe gagn sa bann problem la. E bon, kondision klimatik inn sanze. E bizin seye gete. Me selman, a lafin, nou bizin rekonet ki, bon, lapis ti korek kanmem apre lapli samdi. E mwa, mo krwar inn pran enn bon desizion anvoye, parski ti ena lapli an... Non, sete la bonn desizion. Se pa enn gro lapli ki tonbe, me lapli res tonbe. Donk, sete enn bonn desizion. E nou pa kapav kone, se pa lapli la ti pou vinn pli for. Seki mo'nn konpran, mwa, seki mo'nn konpran, mwa, la décision a été prise aussi en accord avec les entraîneurs surtout, e bann jockey, me plis bann antrener ki pa ti anvi al gard zot seval sa lapis la. Parski il paraît qu'à certains endroits sur la piste, li ti mem 3.7. Maintenant, j'ai un point à faire. Wi, e pa ti bizin galope, parski, samdi. Samdi, lapli ti pe tonbe, zot finn kontakte BTO, finn dir ke kapav li kontign tonbe, lapis la kapav deteryore, zot finn al lor lapis, zot finn trouve ena bann pwin kot vreman pa kapav, e sa. Lapis ete a 3.0. Maintenant, il faut, kouma Thierry finn dir, trouv bann solision. Eski pou al ver enn nouvo ipodrom, kouma Abhijit pe dir, san sistem drainage, konbien sa pou koute, bizin enn plan, bizin, maintenant se enn konpagni piblik, bizin exprim zot, fer konpran ki zot plan pou de lane, lezane a venir, dan 10 an, dan 20 an, et cetera. Mo panse, Michael, Jean-Michel Soro, ena enn plan, parski si al lor Top FM, li dir ki nouvo ipodrom, se zot ki pou fer. Wi, Jean-Michel Soro, li bizin regle so bann problem avan pou li kapav regle so bann problem de kours, li bizin regle so bann problem avan. E nou konsantre lor seki MTCSL bizin fer. Maintenant, bizin solision, pena solision. Bizin asize, gete kouma pou kapav avanse pou al ver enn nouvel ipodrom, kouma pe dir. Fode pa li dan lame enn sel dimoun, parski enn sel dimoun pa kapav kontrol nou lekours. Parski la, fode pa, deziem pwin, nou trouve pa fini ena lekours a 3.0. Fode ki ena enn konstans. Fode pa ki laprosenn fwa, lapli pe kontign tonbe, e 3.0, maintenant nou vinn pran bann risk. Donk, fode li vinn enn zafer natirel, ki, kan ariv 3.0, lapli pe kontign tonbe, mo krwar ke avek konsiltasion avek lezantrener, de ne pas courir dans des circonstances pareilles e ena enn zourne ki reporte. Parski souvan nou vinn trouve kan sa tom dimans, pena laposibilite pou fer lekours la lindi. Lerla zot maye inpe, zot maye, zot lipie maye. Zot pa maye, bizin konstan, deside, sekirite, fode pa ena, fode ki tou kler, noir sur blanc, Kailas. Et maintenant, qu'en est-il des parieurs ? Nou kone ki lepari depi zedi inn ouver, vandredi, zot zwe ankor, samdi, vandredi swar, nou kone Nama ti pase tousala. E kan ou zwe bann seval ki pa galop lor lapis mol, kan ou trouv fason ki leta de lapis inn arive, donk koumans poz ou bann kestion, ou zwe bann seval a 61 kilo, 60 kilo, 61.5 kilo, ou kone sa bann seval la pou pene lor bann lapis mol, voire lourd, kolant, ou dir koumsa, me mo'nn fini pi. Donc, quelle est la solution pour ces personnes-là aussi ? Kouma dir, on fait betting, on fait, tou bann analiz an konsiderasion, laliny, ekout tou bann konsiltan ipik de Moris, kouma Kanen ti pe plis Météo France. Voilà. Me, anplis de sa, ou bizin azout Météo France. Météo. Ou bizin azout Météo, parski vandredi, mo donn enn soz, vandredi, ou bizin fini kart sinoptik. Kart sinoptik. Me the way forward. The way forward, kan nou ena lapis a 3.0. E la, mo krwar, le Mauritius Turf Club a le devwar de proteze le turfis. E ki manier li fer li? Se ki, mo pa kone, li al fer bann etid zeolozik dan sa bann pwin kot ena akimilasion dlo la. Wi. Li dir koumsa, be, ki manier mo fer pou atenie sa problem la, ouswa mo sey eliminn sa problem la. Eski sela a ete fe? Ouswa nou pou aksepte li kom enn fatalite, epi dir, bon, be, a sak fwa ki ena sa, be, nou ranvway. Non, fatalite la, se, kouma dir, lor betting. Ou fini pi. Se pa Thierry, se enn zafer partou dan lemond. Wi. Par exanp, ou kapav zwe enn match football, lapli pe tonbe Anfield, wi. Non, me pa sa zwe. Sa zwe, wi, me san de mwa, si pa permet, ou kapav zwe Liverpool, banker. Wi, wi, wi. Me lapli tonbe, tou sa sanze. Bann lekip ki sot dan Midlands, par exanp, vini, wi, zwe Anfield, be, li absent dan delo laba, li enjoy. Non, me, non, mo konpran pwin bann turfis osi, par exanp, ena fwa, ena bann seval ki excel lor lapis. Nou, kolan, e zot gagn sans kelkepar perform. Ena bann seval ki ena bann douler, par exanp, kapav perform mie petet lor lapis. Ya, se koumsa. Bon, se enn desizion ki, a enn moman done, Maurice Turf Club bizin pran li. Swa li tenir lazourne ou li ranvway lazourne, me mo panse. Mwa, mo krwar, lapis pa osi inportan dan sa ka la ke bann indisponibilite bann zokey. Pou mwa, sa boukou pli inportan. Se enn size ankor ki nou pou revinn lor la dan kelke segonn. Zisteman, finn koz le zokey, enn ti zokey ki pe gagn kelke penn depi kelke semenn. Set semenn, bon, lapis, nou finn dir li, se enn gro favori, zisteman, la, ankor enn fwa, kouma Thierry finn dir, kouma proteze le parier, Sidance, gro favori dan so lekours, nou pa kone ki, eski petet lapis finn kontribie a so defet. Wi. Non, c'est vrai, moi, je le voyais comme un banker sans la pluie. Sans la pluie. Probablement. Mais Abhishek Sonaram, justement, est-ce que, messieurs, une question ki mo anvi poz, eski sa garson la pena tro de presion at this moment of his career sur les épaules ? Moi, je dis oui. Moi, je dis oui, pourquoi ? C'est un jeune apprenti, il a toute sa carrière devant lui, pas derrière lui. Il a toute sa carrière devant lui. Il a beaucoup à apprendre encore. Et moi, je trouve que c'est une erreur pour le moment de lui autoriser à monter sa kantite de courses. Pourquoi je dis ça ? C'est dans l'intérêt des turfistes. Nou kone ki Abhishek Sonaram, so mwins 4 kilo, enn gro lavantaz. E nou kone li ena boukou de talan, sa garson. Nou kone ki Pretam Daby, li pe protez li, pe edik garson la, pe donn li bann konesans, kouma monte le seval. Me il est quand même, nou bizin dir, tactiquement un peu faible. Parce que pour lui, kan li pou met enn seval devan, c'est catch me if you can. Et vraiment, il est fort dans cette position. Par contre, quand il n'est pas devant dans une course, la kot so febles ete, se ki li pa kapav, li pa konn lir le kours. E sa, se o detriman de turfis. Parski, kan ou zwe Sidance, par exanp, premie lign, mwins 4 kilo, ou ena tandans a dir, ok, il va insister pour le lead. Ou il va partir, il va aller devant, comme il avait fait la dernière fois. Me nou trouve ki kan li ena enn compagnie avek li, li pa tro kone ki li bizin fer. Donk, li lir petet mal se kours. Pa petet. Moi, je dis, li lir mal se kours. Nou bizin rapel ki, dan lepase, nou bann apranti ki ti pe monte, li monte kanmem kont Glen Hart, Jeffrey Lloyd, Robbie Hill, pou nou site ke. Donk, azordi, nou pa pe diminie an okin ka lemerit de Faidherbe, Donohoe e Santana e Arthur, me nou pe dir ki kanmem, nou bann apranti, zot pena bann enn tonn de world class jockeys ki pe gal par zot la. Se pou sa ki, kouma dir, nou bann Mauritian riders pe kapav briye. Me, pou mwa, Sonaram, nou bizin kapav esey protez lepiblik e dir koumsa, vwala, garson, ankor zenn, ou ankor kapav, ou ena enn bel marz de progresion devan ou, nou pa kapav otoriz ou mont vit lor bit. Ou bizin kontign fer ou prev, petet trwa ou kat lekours lor bit. Se mo lopinion, hein. Se mo lopinion. Sa n'engage que moi, se mo, lafason ki mo pe trouv le soz, se koumsa. Li parey pou Avignon Roy, li parey pou Narine Sheik Bachamia. D'ailleurs, Bachamia, mwins 4 kilo, li egalman. Il n'a pas autant de montes que Sonara. Nou trouve, il a toutes les peines du monde à briller. Donc, heureusement que Sonara ena de mont ki al devan, devan la. Me sinon, mo krwar, li pa ti kapav briye lor okenn koursie ki vinn de larier. D'ailleurs, si je ne me trompe pas, il y a que Street Bite. Mo pe fer met mwa an tet la, il y a que Street Bite ki petet inn gagn enn tipe de larier. Me regardez se mont, Best Day of My Life, Council of War, pena nanye ki la. Donk, il y a un problème. Bizin kapav protez le piblik turfiste. E egalman, ou pe dir, Thierry, ki bann zokey morisien briye parski pena bann gran, gran zokey kont lekel zot pe mezire. Me non, ena, seki sertin de bann zokey etranze, zot mont alanver dan bann lekours kot bann zokey morisien pe gagne. E la, ena de lekours, bann Morisien gagne, Chamon lor Give Me a Swinger e Ocharaz sur Tiger's Bond. Mo ti a demann sa bann zokey etranze ki pe evolie o Champ de Mars la, li al get sa lekours la, e inspir zot de sa mont ki bann la inn fer le long des bords. E il paraît que sa bann zokey la, mo pena nanye kont zot, me se le konsta de tou bann dimoun ki konpran ki manier bann lekours pe deroule, ki bien souvan, dan lalign drwat, zot evit, zot swazir le move semin, koumsi zot an pann d'inspirasion, e mo refiz krwar ki sa bann zokey la osi bet, osi mal inspire ki zot oule fer nou krwar. Parski, kanmem, sa bann zokey la, dan zot pei, zot pe mont bann gran, gran lekours, zot pe vinn gagn bann lekours kot pa krwar zot pou gagne, e zot montre zot. E me selman, mem a Moris, kan zot anvi gagn lekours, get de kel fason zot monte. E donk, mwa, mo pa krwar dan sa bann simagri ki bann la pe rod fer nou krwar. E dernie kours la, setiem kours la, enn kou, enn gran zokey, li trouv, li tourne, so seval Full of Running, ki li fer, li swazir pou met latet so seval dan deryer selwi ki li presed. Li pa mem pas a lexteryer pou ale, li. Epi, ki li fer? Li pik ver linteryer, le chemin le plus difficile. Li dir koumsa ki so antrener pa kontan kan li pran lexteryer, the shortest way. Me seki pik ver linteryer was the shortest way. Me tousala, kan bann piblik get sa, zot dir koumsa, on nous prend pour des imbéciles. Donc, mais on nous prend plus pour des imbéciles quand il y a aucune action. Oui. Oui. Par rapor a Sonaram, e, bon, mwa, mo enn tipe mitize par rapor a sa. Pou devini enn bon zokey, bizin mont boukou lekours. Mintnan, ena de, 50-50. Mont boukou lekours, fer boukou erer o detriman di piblik, seki inn arive de, trwa fwa. Me mo krwar ke Pritam Daby li deza okouran de sa. Dapre mo bann ransegnman ki mo ena, zordi nou finn trouve ke Raju Rawon pe pret main forte. Pe pret main forte a lekiri Pritam Daby. Donk, mo ena linpresion ki ena bann sevo ki pou akorde a Rai, e ki ena boukou plis dexperyans. Sa ne ve pa dir ke Sonaram ne va pas grandir, peut-être qu'il va nous étonner. Jamie Ali Hussein ti fer bann move fot d'interférence cette année-ci. Réglo, hein. E li pe monte, mem bann, li redres so seval. Ou trouve ke se enn zokey ki finn gagn an matirite, ki pe ekout bann kritik ki ena, li pe met li dan le bon sans. Donk, mwa, mo dir ke lapranti Sonaram, li bizin met, li ena enn bon tuteur an la personn de Pritam Daby, ki limem finn benefisie boukou de bann remiz a lepok, pou kanmem ranporte boukou de kours e de kours klasik osi. Mo krwar enn ou de kours klasik, mo krwar. Donk, hein? Ouais, exactement. Ouais, la Duchesse. La Duchesse. Donc, ça va arriver, me mo krwar ke pou mitize sa, Se bon ki ena enn deziem zokey, ena bann lamont ki difisil, e se bann lamont kot ena boukou larzan ki pou pase, kouma Seedance, ki ti enn gro favori, e kot nou trouve ki konzonktir de kours la pa ti pou parey kouma lapremier fwa ki li finn galope, mo krwar ki li vomie ki li met enn lot zokey ki ena boukou plis dexperyans pou pa amenn sa pwa la. Me sinon, se avek bann lamont, mo krwar, Thierry, li pou, Non, c'est sûr, Michael. Li pou grandi, il y a pas de doute. Il y a pas de doute là-dessus. Mais pas au détriment du public par rapport à bann favori. Voilà, c'est exactement. Non, sa se Mais par contre, kot petet nou kapav pa dakor noumem, lor seki mo dir, se ki, à la fin du compte, se nou ki deside si nou pou zwe Sonaram ou pa. Ou non. Wi. Donk, nou pe zwe Sonaram a 210, 230, 250 roupi. Be, personn pa tir kas depi mo pos pou mo zwe 500 roupi lor Sonaram. Donk, se la ke mwa, mo pe dir, mo vinn donn mem enn kout bal dan mo lipie la. Me il faut aussi que les commissaires de course pe kapav konpran ki pe arive lor lapis. Zot pe trouve piti la pe peine à perform to expectation. Donk, eski, pou le moman, bon, mo panse li pa enn tro gro sanksion, me eski pou le moman pa bizin fer li ride sa enn Morisien? Parski, non, non, sa se pou le deba. Thierry, pou le deba, Thierry, wi, se mwa, Michael. E mo panse, kelkepar, Thierry ena rezon. Kan enn zenn kavalie kouma Sonaram pe monte, e li koumans akimil fot, li koumans ena dout, e la, li pe monte avek laper o vant pou ne pa fer de fot. Wi. E donk, ki arive, li bliye, li out of focus, le focus, se ti bizin mont so lekours pou gagne, e la, li pe monte pou ne pa fer de fot. E se konpreansib. E à la fin de la journée, avek wit mont, e le pti gars, li fatige. Li fatige. E nou pran osi lexanp de Alvinho Roy. Alvinho Roy, il n'a pas beaucoup de montes lors d'une journée. Il a quatre, cinq montes. Des fois, il n'en a pas, des fois, il a deux. Mais il deliver. Par kont, kan nou get so lamont, lor Padre Pio, il fait des fautes en course, il fait des fautes en ligne droite. Li paret fatige. Ki pa exkizab, parski seval la, li 200 roupi, li 100 pou 200, e Padre Pio, se enn gran favori. Donk, eski se zokey la, nou bizin les zot mont bann lekours de group, alor ki zot pa gagn remiz dan sa bann lekours la? Donk, non, me la pa ti ena swa, parski il fallait trouver un jockey, handicap et entre autres. Me sinon, kouma nou finn dir, wi, nou kapav, li 50-50, parski, wi, li fer bann fot, me se atraver sa bann fot la ki li pou kapav progrese. E dayer, Pritam Debi e Sonaram gagn avek enn Inédit. Donk, enn kiksoz ki arive selman pou la deziem fwa sur le turf mauricien. Donk, li 50-50, me se vre ke mo panse ke les stables ont un grand rôle à jouer dedans pou montre bann la zot fot, montre zot osi bien kan ena bann fot osi, avek la kolaborasion de l'entraîneur, fer asize, zot get sa. Kone mo garson, fer tel fot, tel fot, tel fot, de semenn ou pa pou gagn lamont. Konpran, bann zafer pou fer bann la reazir e dan enn kote pozitif, mo panse, e pou ki kanmem, nou, dan lepase, nou gagn bann zokey kouma Anand Bundhoo, Yashin Emamji, ki gramatin ti pe koz sa kanmem, a ler epok kot zot ti vreman o Graal, zot ti pe manz avek bann Jeff Lloyd, bann Glenn Hatt, san remiz. E san remiz. Donk, se le nivo est aussi haut que ça. E dayer, la ligne droite finale, kan ou, Yashin pe mont Esan e Alvinho Roy pe mont Padre Pio, nou trouv sa brin dexperyans de Yashin dan sa taktik, le moman ki li demare, manier ki finn drop so seval, lafason de monte. Li vre, to ena fini ansam, me Esan ete enn outsider, lot la ti enn favori. Donk, nou trouv li. Sinon, si par exemple, on aurait inversé les jockeys, Roy sur Esan et Emamji sur Padre Pio, Padre Pio aurait été le lonely winner de la course, d'après moi. Nou les le petit mais plein de promesses, Abhishek Sonaram, donk, pou pas a enn lot Non, se pa dir, anfet, nou pa pe nou pa pe tap lor li, se pa... Wi, bien evidaman. Me selman, mo panse se bann kritik konstriktiv ki li, mo espere li pe ekoute, mo espere mem osi pou azoute, avan de clore ce chapitre, e mem le maniman de lakravas, li mani mal lakravas, e li pa konn itiliz lakravas. Donk, otan ne pa litilize. Anfet, li pe dir kravas de fwa kan li servi so kravas de lame drwat. Lame gos, ok, me lame drwat, li pe dir so kravas de fwa. Me li gagn reprimand deza lasemenn dernier. Wi, mwa, mo krwar mo rezwenn inpe seki Thierry inn dir, me mo partaz inpe lopinion Michael osi. Wi, enn zenn, li bizin lexperyans. Donk, se lekours ki pou fer li gagn lexperyans. Pou mwa, e la mo rezwenn Thierry, seki li dir, la responsabilite de mize sur le chevo de Sonaram, li vinn o piblik. Piblik la kone deza Sonaram pe vann 250 roupi, me li pran konsiderasion ki li gagn remiz de 4 kilo. Donk sa konpans deza sa demi longer ou enn longer ki probableman so mark de matirite, ki li pou peye dan lalign drwat. Donk, tousala, to pran konsiderasion, me finalman, kouma mo dir, le swa petet revinn a bann sirfis, e nou isi, petet, kan nou pe analiz bann lekours, nou bizin atir latansion, donk, nou fer li deza, atir latansion ki, par exanp, enn seval kouma Best Day of My Life, ki ti favori 200 roupi, pou mwa, se enn seval ki hang dan lalign drwat, e Sonaram pa kapav servi kravas de lame drwat. Donk, tousala, se bann ti detay tre inportan ki pou fer lekours, anfet. Sa, se le coaching, finalman, ki pou fer tousala. E sa rapel mwa enn tipe lantretien ki nou'nn ekoute de Samrat Mahadia apre laviktwar de Juniper Lane, kot li vinn dir nou, kan li ti o Mauritius Turf Club, li al an staz de formasion a Hong Kong, li retrouv li pe fer palfreni, alor ki li inn al pou staz de komiser. Donk, petet, tousala, se le coaching, finalman. Donk, se pa zis al galoupe montagn, se petet osi vizione le fim de kours. Enn parti teorik kanmem ki inportan. Wi, me Abhijit, mo panse, tou bann lekours pa deroul parey, pa bann copybook ride. Donk, se sur le tas ki ou konpran ki ou pou bizin fer dan bann lekours la. Malerezman, Pritam Devi pa pou kapav asiz lor seval la ansam avek Abhijit Sonaram pou dir li, la to bizin fer sa la, hein. Non, me se sa, il faut, se apre lakours li kapav, li pou aprann, sa se sir. C'est un jockey talentueux. Et je suis sûr de ce que je dis. C'est un jockey talentueux. Mais pour le moment, il fait des fautes, il monte des favoris. Et pas que lui, Alvignon Roy, Padre Pio, Bachamia ankor, li, li enn pe green ankor, hein. Bachamia, li bizin gagn enn pe plis lamont, mo panse, parski li pa pe tro kav. Kouma, mo linpresion li pa pe konn si enn lapis son demars, Bachamia. Li egalman, li pa pe tro inspir mwa se dernie tan. Nou pas a enn lot jockey, comparativement, lui n'est pas un apprenti, c'est Bernard Faidherbe. Enn jockey ki, donk, indispoze set semenn pou bann rezon, bon, pa tro, nou petet pa tro kone kanenn, le matin, donk, samdi, ou li enn kominike di Mauritius Turf Club, dir ou, dimanch, dimanch. Dimanch matin, ki dir ou le jockey ne montera pas. Nou ti ena bann rimer sa e la depi ase to, par rapor a son indisponibilite. Ankor enn fwa, le turfis leze dan tousala. E ankor enn fwa, Bernard Faidherbe. Pa bliye lane dernier, li ti fail enn alcool test matin avan enn kours. E sa fwa la, se ki li blese, li kas so latet, sur point de suture. E dan ki bann kondision li kas so latet, mo ena boukou rimer. Tan ki pena prev, pena nanye ofisiel, nou pa pou kone. E mwa, mo krwar sa bann responsabilite la, li vinn par rapor a bann komiser lekours e osi par rapor a lantrener. Antrener ki anplway bann jockey, bizin fer bann jockey la konpran bien ki zot vinn Moris, zot peye, zot ena enn responsabilite vizavi lekiri, vizavi bann owner ki pe investi, vizavi bann owner ki pe zwe zot seval e vizavi bann turfis ki pe zwe sa bann seval la. Parski, kouma ou dir, oumem, Sonaram ek Faidherbe, ou pou swazir Faidherbe. Me kan ou get bann lamont Faidherbe, ena fwa dan lekours, konpare a Sonaram, ou dir Sonaram pou fer genuine mistake. E Faidherbe, li kone ki li pe fer dan lekours. Nou pa bann inbesil, nou pa konpran. Right? Me selman, le jockey Bernard Faidherbe, mo krwar inn ariv ler, mwa, e, dir boukou tro ter bazar. Parski li fer di ninport kwa de tanzantan, plis, pou sertin sevo ki bizin al bes pwin, par exanp. E se ninporт kwa ki li antreinn fer la, otorize, mo dir. Sa, e, non, mo panse, sirtou, mwa, mo krwar inn ariv ler zordi, Thierry, ki, si bizin amann nou regleman, bizin amande, mwa, mo krwar, kan enn jockey indispoze dimans matin, par exanp, pou enn zourne de kours dimans, be, nou bizin scratch, get sa. Pou mwa, deza, kan li indispoze pou bann rezon ki nou tande, e nou kone, si enn dimoun al diskotek, par exanp, nou kone, dan Moris. Enn dimoun fer lafet, nou kone. Donk, mo pa pe dir figir finn fer lafet, me li tonbe, kouma li tonbe, mo krwar li glise. Leskalie, li tonbe, mo krwar 1 er dimatin sa. Donk, pou mwa, bizin pini le zokey, bizin pini lanplwayer osi, retir so seval. Koumsa to protez piblik la. Li bizin koumsa pou mwa, parski finalman, to zwe enn seval ki fer 200 roupi, e to pran lot zokey ki met lor la. Finalement, c'est que le cheval sur lequel il y avait eu le heavy betting qui a été retiré. Wi, aparaman, li ena anfler, donk, so la. Sa mo ve dir. Non. Se heavy betting. Wi, non, me pou mwa, alafin, se sennla ki... Wi, deza, samdi, nou kone ki bann antrener ki pa ti pe anvi gard bann seval galoupe samdi deza. Donk, bon, sa ki arive dimans. Non, mwa, mo krwar, la, nou bizin poz enn kestion, kouma nou protez piblik turfis? Pou mwa, idealman, se ki ou retir seval la, ou retourn piblik la so kas. Refer betting la, si bizin refer. Wi, parski o depar, kan li zwe, amwin nou ena enn problem, nou pou ena boukou weekend sa lane la. E nou tou kone, pa diskotek pou ouver. Samdi swar, apre lekours, pa diskotek. Parski bann zokey la dir, ou, be, zot pwa, lot, be, zot bizin amize. Bon, konpran zot bizin amize. Me eski pa'nn ariv ler, par exanp, bizin met enn regleman ki petet, kan ena weekend, be, tou zokey miz ouver? Wi, ou le dimans matin, e pou enn lot instans, le Horse Racing Division a vini, petet, fer bann alcool test, li, ek sa bann zokey la. Dan samdi, zot, mo panse, mwa, Thierry, Thierry, kan ou pran responsabilite pou mont enn seval, ke se swa samdi ou dimans. Wi, dayer, ou pe mont enn sel fwa dan enn semenn. Nou dir enn zokey se enn sportif. Nou konn bien Michael. Se kom le footballeur angle an Erop. Nou dir Michael, de tout fason, nou konn bien dan football, par exanp, ou bizin al dormi boner kan ou zwe landime. Parski ou ena enn lefe, ou ena enn mank de somey, ou ena enn lefe. Aster, mintnan, si ou pe bwar, e de, kouma nou dir, li sorti deza lane dernier par rapor a sa alcool test sa, parski se enn problem lor laparey. Ki so antrener dekouver, ki Mauritius Turf Club inn dekouver dan le kad de Faidherbe, alor ki enn seri zokey ki teste par sa laparey la, inn pey lamann. Eski pa ti bizin retourn sa bann dimoun la? Ti bwar de labier kanmem. Right? Donk, pou mwa, inn ariv ler pou tir so zorey. Faidherbe, se enn bon zokey. Get la, par exanp. Mo dir la, par exanp, la, nou pa kone, nou, turfis, okenn zournalis, mem le propriyeter petet pa kone Faidherbe pou bizin monte sa dimans. Ou ena enn zourne klasik. Pou enn soutir latet, deza, ou bizin met skull cap, eski sa pa pez ou pansman, kot sa inn blese? O fron? Anfet, li blese so latet. Nou get foto, nou get foto. Deryer, lanik, non, li blese la. La, kot zorey. Dan so latet lao. Donk, non, le problem, se ki, par exanp, la, par exanp, lafami Lagadou inn amenn Twist of Fate. Deziem obzektif Twist of Fate, galoup Barbet. E le zokey titiler, kapav pa pou monte. Pi tousala, ou bizin respe. Dayer, e si li monte osi, eski li pou racing fit? Wi, lapel ke j'ai eu taler la, pou ti bizin, bon, bato let, ena vinn enpe tar, bon, let inn tonb enn tipe tar. Aparaman, seki mo finn konpran, se ke dapre bann rouz, mo panse ke le zokey, li pou bizin et prezan a lantrennman, e set semenn, zedi, zedi, pou pouvwar monte diran le week-end. Wi, me normalman, Michael, pou li dispoze, li bizin enn papie dokter. Non, mintnan, papie dokter, konbien zour donn li? Sa a ete konfirme. Sa a ete konfirme ki li finn prezant enn papie dokter. Konbien zour? Li pa dir konbien zour. Li prezant enn papie dokter pou li pa monte dimans dernie. E la, inn ariv sa, lotorite, dan lanwit de samdi a dimans, hein, blesir a latet ki a nesesite sis voire set pwin de sitir. Exactement. Donk, nou dir, ale, Michael, ou blesir a lame, ou bizin met enn pwin de sitir par la, la. Right? Sa pran ditan pou geri. Ou pou al get enn dokter la, li donn ou konze pou travay la. Konbien li pou donn ou? Sa ki sa, geri. Donk, enn semenn, de semenn. Anviron. Ou dir, e, met trwa, pa kapav met trwa. Met de zour. Eski Bernard Faidherbe kapav dir met de zour la, li? E aparaman, li, anfin, lotorite finn pran konesans de so papie de dokter. Lotorite pa finn ziz apt pou fer enn tes, pou dir ou, linn blese, efektivman. Kouma linn blese, nou pa kone. Linn tonbe, wi. Nou pa kone dan ki sirkonstans ki li finn blese. Mintnan, la marche à suivre, c'est de voir, e par rapor a sa blesir, eski li sera apte à 100%? Ki poura zize ki li apte à 100%? Wi, se sa. Ki poura zize ki li apte à 100%? Parski si li prezan, li pa pou ena rotar bazar ankor. Donk, seki nou pe permet bann zokey, se seki nou pe dir, Kanel, si zedi li prezan o training, par exanp, Faidherbe vini zedi, li mont enn seval ki bien kalm dan lantrennman, Italian Way ou World Buster. Apre, li mont sa de seval la, zis pou montre so prezans, apre li ale, li al kas enn poz dan lekiri. Eski sa ve dir racing fit? Eski li otorize a monte an kours pou se week-end ipik e sur probableman le gran favori de la Barbe Cup, Twist of Fate? Si li perdi, ki nou pou dir? Ki dimoun pou dir? Ki dimoun pou dir? Ki lantrener pou dir pou la defans de Faidherbe? Donk, mo panse bizin et tre pridan sur le ka Faidherbe, e mo panse, Non, mais comme Kalen a dit, il y a un syndrome, le syndrome du dimanche, et Kailash. Mo panse ke, non, pa Faidherbe, ena enn sindrom dimans. Donk, si ena vreman enn sindrom, ke les Stars mont o kreno pou voir s'il y a vraiment ce syndrome. Et bien sûr, ce week-end, faire des tests, et Eski li pa pli fasil petet interdir bann zokey diskotek le samdi swar? Interdir pa fasil, Kalen. Pourquoi? Pa fasil. Non, non, zot ena pou monte dimans. Notre ami, notre ami. Non, zot ena pou monte dimans. Coucou notre ami Shermanik. E bon, ou kone mwa, Shermanik, anti-Dubois Koulou, ou kone ki fer? Parski li mem ki ti resi epingle le zokey Morgan Wood. Morgan Wood, ti dir ki ti malad, ti gagn diare, ofe, pa ti gagn diare, lafiev. Li ti dan enn diskotek, li ti pe amize. E, bien sir, kouma Kalen finn dir, tout est connu, tou nou kone. La, an se moman, ou kone ki se sa? Ou kone zafer ki pe arive la? Ou konn The Broker? Li mem ki pe fer bann zwe bingo tou le samdi swar, tou le vandredi swar. Get bien ki mo pe dir ou la. Me mo pe dir li, fer bien atansion, misie le Broker. Nou, donk, deza 19h23, nou ti promet ki nou pou fini a 19h30, Michael. Nou res dan set septième journée avec la tenue de la course principale, une course qui a vu le premier d'élite de la saison, un somptueux duel entre Padre Pio et Eshan. Nou reviv ansam set kours epi nou vinn an studio, donk, pou dekortik enn tipe les sanctions qui sont tombées au cours de cette journée. Et de lancer l'épreuve comme ça a été le cas dans la Duchesse. C'est parti pour cette première manche du championnat des 4 ans avec un départ un peu lent pour Master of Illusion qui tente de se reprendre face à Fool's Gold. Padre Pio en troisième épaisseur, puis on retrouve Eshan, Battle of Alesia, Frosty Gold, donc qui se retrouve pour l'instant devant Arizona Selka avec Master of Illusion et Padre Pio. Alors, une belle lutte pour le commandement ici. Master of Illusion est à l'intérieur, Padre Pio. Puis on retrouve Fool's Gold, Battle of Alesia, Eshan, Frosted Gold et toujours en queue de peloton, il y a Arizona Selka. Master of Illusion, qui reste toujours, donc, sous la pression, mené par le favori Padre Pio, Fool's Gold dans le dos du meneur, c'est-à-dire Master of Illusion. Puis on retrouve Battle of Alesia, Eshan toujours bien placé. Frosted Gold va rejoindre légèrement Eshan et Arizona Silk toujours en queue de peloton. Il nous reste maintenant un peu plus de 300 mètres à parcourir dans cette épreuve principale avec Padre Pio maintenant qui a pris le relais en tête de cette épreuve. Il est parti donc à l'entame du dernier virage de favori. Est-ce qu'il sera rattrapé derrière? Battle of Alesia et Fool's Gold tentent un retour. Padre Pio a l'avantage. Eshan arrive à l'extérieur. Attention au retour d'Eshan. Padre Pio a l'avantage. Padre Pio va s'imposer. Attention, Eshan gagne du terrain à l'extérieur. Eshan, Padre Pio, Padre Pio, Eshan, Eshan, Padre Pio. Voilà donc le premier d'élite de la saison, donc Padre Pio, Eshan, le vainqueur classique de la saison dernière qui se retrouve. Wi, boukou ti pe dir li gagn bien sur la fraîcheur. Mwa, mo ti krwar petet ki fitness wise, li pa tout osi o pwin. J'avais tort. Aidé peut-être lui aussi par l'état de la piste. L'état de la piste et aussi son léger handicap. Et peut-être par la mauvaise inspiration de Roy également. Parce que si Roy se montre plus inspiré. Il se met debout, non, dans la selle ? Oui. Kalash. J'arrive pas à comprendre. J'arrive pas à comprendre. Au dernier virage, so rinn quelque part. So rinn. Ouais. Mo trouv li pe, Oui, li perd so rinn. Li perd du moins so rinn gauche. C'est là que le cheval prend la main. Donc, bon, ceci étant dit, belle victoire de Esan e Padre Pio. Padre Pio, on l'attendait beaucoup. Mo panse so lantouraz pe fond boukou d'espoir sur lui cette saison. Dan le betting, se ki Padre Pio perdi? Wi, wi. Non? Wi. Wi. Wi, wi. Avek latax. Bien sûr. Bien sûr, parski pey ou lamwatie la. Ou pey sa 100 pou 200. Me tax pa 25 %. Ouais. Ouais. Donk, ou perdan la. Pey ou perdan. Non. 100 pou, se pa 170, 100, non, ou gagn 75 roupi, 100, ou gagn 75. E ou perdan. Non. 75, 80. Ou 100 pou gagn 75 roupi? Wi. Se a 100 pou 170, par exanp. Wi, me se 150. Dan Delhi, pey lamwatie. Sa mo gagn lekou, mo perdi kas dan poz. Voilà. Donk sa osi, gagn lamwatie. Sa osi, nou kapav pran sa kom enn deba prosennman. Bann seval koumsa. Ou ki swazir pou zwe sa lor 200? Eski, mwa ti dir Abhijit, lavey mo ti dir li, anfin, vandredi, mo ti dir li Fool's Gold, mwa, mo bien kontan Fool's Gold. Me kom lekours inn ranvwaye, inn al dimans, mo dir dimans se Padre. Ou bizin dakor. Dimans, hein. Inn ariv dimans la, ou bizin al lor Padre. La, ou pa kapav fer otreman. Sinon, en termes de sanctions, cette semaine, Kanen, non. Simon Jones, ki finn miz an amand 5000 roupi. Wi, parski li pran Bernard Faidherbe, li met so seval, normalman, ti bizin, dapre bann nouvo direktiv GRA, li ti bizin inform le Mauritius Turf Club e osi inform lotorite ki li zot pou mont Padre Pio. Anfet, li bizin, zot gagn drwa mont enn seval dan lekours, pou enn lot lekiri, me lotorite e le Mauritius Turf Club bizin informe 2 semenn avan lakours. 2 semenn? 2 semenn. Autre sanction, enfin, pas sanction, mais le jockey Sonaram, justement, finn et reprimandé pour so lamont sur Best Derma. Yes, reprimande pou so lamont parski se deziem fwa, la dernie fwa, li ti perdi so kravas lor Coup For Lui, e de ou trwa zourne de sela. Donk, sa semenn la ankor, lor Best Day of My Life, kan li sanz so kravas, li perdi so kravas dan lame drwat. E zot inn reprimand li, bon, sa zis, li fale konpran ki si pa neseserman kravas pou fer to seval avanse osi, donk, ramas to kravas, be pouse, parski li bet to pou perdi to kravas, apre to pou vinn kone ki pou fer. Il y a aussi, donc, Master of Illusion, ki pou bizin efektie enn barrier trial avan de kouri. Wi, e diran lanket, Pritam Devi inn dir ki deza kan seval la ti pe sorti pou ale dan paddock, so asistan ti pe bizin redres lalang seval la, ti pe pas li over the bit. E probableman zot pou sey seval la avek enn tongue tie, tongue tie, dan barrier. Me nou konstate, hein, ki Master of Illusion, sak fwa ki li travay, mo ti pe dir li, bann bandaz tre o, me li sibir enn move interferans osi o 500 met, kan Fougou ti pe tire par deryer. Fougou ki ti deryer li ti pe tire, e Rama ki ti anvi gard so pozision lor Battle of Malaysia. E donk, Fougou tap so arrière-main e frol lebra osi. Sonaram inn redwir boukou lekours. Wi, c'est une course courue à 1,27, 1,28, me sa lapis osi, donk, ki kontribie a, me kanmem, il y a d'autres courses durant la journée qui galopent beaucoup plus vite, hein. Voilà, donc, nou kit la septième journée et nou anbark nou déjà pour la huitième journée. Nou rapel, la huitième et neuvième journée prévue ce week-end, samedi la huitième, avan de pas a la huitième journée, e bann bwat olet, enn tipe inportan ki nou pas enpe le mesaz de tout un chacun. E sa zafer ki nou ti koze la semenn dernier, nouvel rekri, gro saler, bann palfrenie pe dir depi inn ariv septième journée, gro promes, saler de baz touzour 12 000, pa pankor pe trouv nanye, labouzi rouz sort dan lame gos, vinn dan lame drwat, pa pe kone ki pou fer. E enn apel a, wi, nou kone lakonzonktir, me lakonzonktir osi pe pran dimoun avek bann gro saler. Donk, nou get enn tipe bann palfrenie la osi, non? Ki ou dir, Kanen? Si ena bann promes ki finn fer, e bizin tenir bann promes. Apre, sa, ena bann gro saler NPC, bann sa. Voilà. La question reste posée, peut-être c'est un débat, un gros débat. Et en passant, nou finn koz boukou du MTC, du MTCSL. Touzour ki zour abone absan, parski nou, kan nou fer enn emision, on passe les invitations. Non, atansion ki, wi, ena boukou dimoun krwar ki nou vinn fer nou emision san ki nou invit bann dimoun avek ki nou kapav fer le deba. Me zot detronp zot, parski, une fois de plus, linvitasion inn fer o CEO, e la, li CEO, hein. Pa, li pa acting, li CEO du Mauritius Turf Club, Jérôme Teerpansing. Donk, nou pas li linvitasion, Malheureusement. Il faut pas avoir peur. D'ailleurs, là, serait été bien si là. Oui, ça aurait été bien si peut-être li ti kapav ekler nou par rapport à la situation financière du MTCSL, parski pe rant dan enn faz kot nou pou al ankor enn mwa in camera, donk li ti pou bon ki li ti pou prezan sur ce Exactement. Plateau-là. Non seulement sur ce plateau-là, essayer de voir, c'est-à-dire ou bizin ale, al tap laport gouvernman la, bizin asize, bizin kone, bizin enn plan. Tousala, fode pa per, kan ou pou manz Misie Jérôme, kan la, vinn asize, vinn debat, vinn dir ki ou plan, ki ou ena pou atann. Parski mo dir ou fransman, demain, il sera trop tard. Mo dir ou demain la, se la, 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 la. Pleurnicher maintenant, attendons le finance bill venir, pa kriye o lou. Atansion, pou mem loulou vini sa kou la. Dan le finance bill, mo pe dir ou touzour la, Canon. En tout cas, effectivement, donc, nou ena bann, Finance Act. Nou ena bann rimer sa e la ki pe koz deza bann pert, enn trou de 30 milion. Wi, donk, lozikman, si ou baz ou lor bann sif ki zot pe dir, zot pe perdi par zourne de kours, 3 milion, kelke soz. Donk, apre sa weekend la, probableman, le trou, apepre, nou bizin 30 milion. Donc, ça aurait été bien ki ti zwenn zot à ce débat. Sinon, nou ti pe dir li, donc, la huitième et la neuvième journée prévue pour ce week-end, samedi et dimanche. Dimanche, course, deuxième course classique de la saison, soit la Barbet Cup. Nou pran tout de suite connaissance, donc, des entrées de la huitième journée, donc prévue pour samedi, le 3 juillet, la course principale. Donc, la sixième course, enn benchmark 50 plus, 1365 mètres, avec Black Cat Back, Rule the Night, Al Shiba, Count Jack, Horse Guards, Virtue, Al Rams, Woltag, The Dazzler, Pietro Mascagni, Vasco Street Tractor, Marauding, Steen, Kamadeva, Prince of Persia, Creation, Northern Spy, We Light the Fire, Etched in Blue et Pop Icon. Wi, ti kapav, li pou sa split tou. Telman inportan pou gagn sa 50 plus la. Goute, ena dan Barbet osi, non? C'est ce qu'on a vu à l'entraînement, les plus au point, nou bizin dir, il y a Horse Guards, il y a Count Jack, qui semble être remis de ses ennuis de santé. Rule the Night a travaillé très bien ce matin. Al Rams, bien ménagé par son entourage. Dazzler. Mais The Dazzler, je pense, il va aller chercher une place dans la Barbet Cup, peut-être. Et il y a Marauding et il y a Kamadeva. Donc, mo panse c'est une course extrêmement longue. Mwa, kan mo get program la, mo trouv enn seval ki manier avek nou la, Al Shiba, 1365 met. Mwa, mo krwar Al Rams, peut-être, c'est le cheval à surveiller, probablement. Un petit mot rapidement sur la sixième course pour finir le training où Michael, donc, de dimanche, la Barbet Cup. Donc, avec le retour de Twist of Fate, sans doute, dans les entrées, en tout cas, maintenant, pas mal de chevaux, à l'instar de Twist of Fate, Black Cat Back, Undercover Agent, Aliasat, Al Shiba, Horse Guards, Patrol Officer, Woltag, Marshall Fock, Opéra Royal, The Dazzler, Pietro Mascagni, Iditarod Trail, Marauding, Stop All the Clocks, Trippies Express et Special Blend. 17 entrées pour cette course. Wi, me nou kone ki se priorite aux highest rated horses. Donc, il se pourrait que l'écurie Gilbert Roussette soit triplement représentée dans cette course. Il se pourrait également que Rick Mingard soit doublement représenté. Donc, Vincent Lett également. Aussi. Vincent Lett est également doublement représenté si Woltag ne va pas courir samedi. Donc, ce qui fait que les places de Marauding, Stop All the Clocks, Special Blend, Trippies Express. Zot, Bizin fie zot ar bann retre de bann. Voilà, exactement. Maintenant, c'est ce que j'ai vu, mo panse Gilbert Roussette bien la. Kanel? Tou depann ki zot pe mont Twist of Fate dabor. E donk, pou mwa, pa kapav dir, pou mwa, le favori res Twist of Fate, me tou depann kisannla ki pou mont li. Jamir, peut-être? Je sais pas. Moi, je pense que si Bernard Faidherbe ne monte pas, ce serait une juste logique que Dinesh Sukul gagn sa lamont la. Maintenant, ça n'engage que moi, c'est pas moi l'entraîneur. Mwa, seki pou arive, o depar, si fini met nom Dinesh Sukul lor program, met lakot par rapor a Dinesh Sukul. Pa met lakot par rapor a Faidherbe, ou zwe li, e scratch, pa scratch seval la, zot ki indispoze, Sukul ki ranplas li, e Lerla, sipa, mo pa kone, mwa, nou zwe sa, nou, sipa 230, 240 roupi. Ler pou scratch, feder pou met sou poul, seval la pou 400 roupi. Donk, fodre et bien inspire. Me pou bizin enn bann, sa depan bann kardiak ki al zwe Twist of Fate, an tou ka, hein. Quel que soit le jockey. Quel que soit le jockey. Alors, pour moi, ce sera peut-être un duel entre Twist of Fate et surtout Ayasat. Ayasat a été exceptionnel. Et là, mo panse que Nishatia devrait être Ayasat. Très bonne chance. Ce serait une juste récompense pour lui. Pour lui. Ki ler ou'nn ale zordi se matin? Sa ki ler ou'nn reste? Non, mo reste, ou tourman pe ale, ou kriye. Ou gagn, se pa travay, wi, patrol officer. Wi, non, patrol officer res patrol officer, me kanmem, la, se enn kours a pwa egal. Nou ena kanmem Twist of Fate et aussi bien que Ayasat. Mais je pense que le danger, même si Black Cat Back m'a laissé un peu sur ma faim aujourd'hui, je pense que Undercover Agent ne sera pas ridicule ici. Surtout devant, le danger pourrait être devant. E kouma Thierry finn dir li, nou kapav pe tro konsantre lor Ayasat, me atansion, Marshall Foch, li osi finn bien travay se matin. Nou bizin get enn kou dan ki dispozision e ki zokey pou monte. C'est une superbe course qui nous attend avec peut-être trois chevaux de Gilbert Roussette. Mo ti dir ou ke Ayasat est resté dans la gorge de beaucoup de personnes l'année dernière. D'ailleurs, ça fait moi un petit peu la peine. Non, la peine ke nou res pa finn resi gagn sa de kours klasik la. Me mo krwar ke ça pourrait être une juste récompense que Ayasat gagne cette épreuve cette année-ci. S'il pas rate le départ, s'il part ensemble avec les autres, il sera difficile à battre. Me nou kone Champ de Mars, pena okenn seval gagn bate. Abitid kone, samdi, dimans, mo finn dir li lor Seedance. Tia, Tia, Non, non, je crois que là, c'est l'occasion rêvée de gagner une classique. Mais si la monte de Twist of Fate est accordée à Dizzy Soukoun en cas d'absence de Faidherbe, parce que mo finn gagn bann mesaz ke, epi dir mwa ke Faidherbe sera bel et bien présent ce week-end. Je crois qu'il manque aussi à Raidjouawan sur son tableau de chasse, donc la Barbet. Le seul classique qu'il n'a pas gagné. Et écoutez, effectivement, Ricky Maingard engage deux partants. Deux partants, ouais. Ah bah oui. Mwa, mo kone, mwa, li pa pou mont Patrol Officer. Eh ben oui. E li finn dir, avan de termine so karyer, c'est l'objectif. Oui, c'est l'objectif. C'est l'objectif de gagner sa les courses classiques. Donc, tous les feux sont au vert. Donc, j'invite le public à venir, non, à regarder. À regarder. Quel âge ? Wi, Michael, mo ti kontan atir ou latansion dan la sizièm kours de samdi. Wi. Nou ena Al Sheba qui est entré dans une course de 1365 mètres. Me s'il ne court pas dans Barbet, li bizin galope. Donk, li pou vinn sirman. Non, li ena 20 seval la. Non. Li pou galoup la. Pou galoup, non ? Ah bah, oui. Non. C'est Al Rams qui a été préparé pour le sprint. Maintenant, les jockeys étrangers, et quel jockey qui reste ? De nouveau va monter Black Cat Back, et Hofer va monter Al Sheba. Al Sheba ? Al Sheba. Al Sheba. Et il reste Santana. Santana. Il va monter Opéra Royal. Il va monter Opéra Royal, pour qu'il y aura une place. Et à moins qu'il nous fait un coup à la Nunes. C'est un autre bon nom. Pa met li, pa met li. Pa met li. Ah, c'est pas faux. Mais il y a Richard Oliver qui est Richard Oliver qui devrait avoir une monte. Mais je pense pas qu'il va avoir la doublure de Guingamp. Donk, nou finn ariv preske à la fin de cette émission. Nou rapel peut-être un petit mot sur les fixtures de bann semaine de compétition à venir. Donc, Thierry, Oui, les fixtures, les nouvelles fixtures, donc, ki'nn paret, e nou konstate ki ena bann les courses maintenant réservées à bann kavalie morisien ki pa ena plis ki 50 les courses. Donc, sur les fixtures, vous trouvez li intitulé, en bracket, pardon, MA. Donc, Mauritian Riders and Apprentices with less than 50 wins. Ça, c'est un bon pas dans la bonne direction, mais kanenn ena ankor, li pe al inpe pli lwin ankor, li, e mo panse nou pou pran sa dan nou bann prosin déba. Mais ceci étant dit, avek se nouvel fixtures la, la mo trouve ki ena boukou de kours de 56, 61 e 66. Sa, se vreman tre bien parski get sa kantite seval pe gagn 50 plis la, ena 20 partan la. Mo panse sete lokazion la de met se zanr. Inpe kom Sonaram pe sey kravas lot, me bann ti ki okip enn tipe e laprogramasion. Semenn dernier, on a vu quand même quelques quiproquos la semaine dernière. Ouais. E lantre pinn fini sorti, seval lor program, retire, remete, emergency, emergency accepted. Nimero. Se la premie fwa de mo karyer de turfiste ki mo'nn trouv enn zafer parey. Zame nou'nn trouve sa. Tout est possible. Ki lane lexperyans ou ena, Kailas? Me sa fer 50, 50 an? Wi, 50 an. An 50 an? An 50 an, zame mo'nn trouve sa. Half century. Petet, anfin, vo mie nou pa dir nanye. Nou pa anvi, bon, kouma dir, pa enn TC, pa enn TC sa. Enn TC, sa. Nou pa anvi, kouma dir, sak fwa, tou le semenn, nou pe bizin kritik zot mem. Non, se pa kestion kritik. Ou finn dir, li, se ankor enn bebe, nou konpran, nou konpran. Se ankor enn bebe. Enn bebe de 2 an, 109 an. Nou, mo pou demann zot, mesie, donk, nou koup enn pe Bebe ena moustas tou. Nou koup lapar an de, kouma nou finn dir, ou ti dir 19h30, ou ti dir 20h, donk il est 20h43, 45, nou fini. Ale, ale. Mesie, kom mo de lafin, mo pou demann zot enn koursie ki zot inn repere sur la journée de samedi ou de dimanche. La, nou ekout Kailas, parski Kailas, donk, ti fer nou manz enn stek semenn dernier. Tou pre. Tou pre. Tou pre. Mo krwar ti enn non travay, selman, hein. Mo krwar, mo krwar. Me bon. Kailas, allez, je vous laisse la parole en premier. Donk, ena enn ti seval dan la katriem de dimanche, Zo Lucky. Ok. Mo demann zot swiv so Wi, nou pou swiv. Nou pou swiv. Bon, avan ki mo donn twa, mo swar, enn zafer inportan, Thierry, se ki dabor, pou lazourne de samdi, le Force 13 pou 4 met 75, e samdi e dimans, pa de Force 13. Donk, mo gagn sou enn kou la. Informasion kanmem inportan. Ouais. 4 met 75 samdi, pou proteze la, probableman pou dimans. E bon, mo swar, mo pou al petet pou enn lot Saint Paul, Lemon Drop Shot. Bon, so premie kours sa lane la, li galoup dan enn benchmark de B56, e li perdi. Pa enn move kours, hein. Li gagn bate 3 longer 30, lor enn distans de 1450 met, deryer Dynamite Jack. Donk la, li perdi sa enn pwin la, li vinn dan B46. Pou mwa, kouma mo pe get field la, probableman li pou al devan dan sa lekours la. E ou pou remarke, li finn lor lantre de fwa. E mo krwar le duo Yannick Pedro e Alain Pedro finn rod so lekours la semenn dernie, li oblize sove, li pe al kont Blackburn Rock e konpagni, donk li sove. E pou mwa, donk, se petet enn lekours ki vize. Mon petit doigt me dit, sera, mon petit doigt me dit que ce sera le même jockey que Tiger's Boy. Ah, là, oui. Michael? Et j'ai retenu Winter Guard, ki finn gagn la dernier fwa, ki finn inpresionn mwa, e ki finn travay kanmem tre, tre bien, e ce matin. Et là, on le voit en compagnie de Moonrise Sensation, vous allez le voir, nettement retenu. Il est très à l'aise. Et j'espère que Raj Rawan aura cette monte, parce que j'ai vu. C'est Rama. C'est Rama. Rama. Non, pas Rama, non, Rama. Non, Rama le monte. Ah, Rama le monte? Oui, oui. Ah là là. Ok. Et Thierry, je peux changer? On refroidit. Et non, li bien, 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 bien. Bon, peut-être que à mort. Le vendredi isi, le vendredi. Non, il y a de la place, au côté du même Moonrise Sensation vendredi. Et il va venir sûrement dans la journée de dimanche, dans la septième course, donc c'est la seule entrée. Oui. Parce que j'ai pas trop regardé les entrées de ce matin. Oui, oui. Donc, il y aura Desert Illusion qui m'a fait bonne impression dans cette course. Il y a quand même deux récents vainqueurs dans cette course, à affronter Straight et Desert Illusion. Ouais, et il y a, tout va dépendre de la ligne, en plus. Voilà, il y a également Mister Hardy et Tout va dépendre de la ligne et du jockey. Voilà. Et du jockeyship. Thierry, vos choix ou votre choix? Oh, mwa, le nouveau. Mo bien kontan se lot de nouvo. Mo bien kontan Almadar. Sete enn de mo bann koursie prefere depi le debi de lane, kan le lot de nouvo inn arive. E nou ti gagn lokazion egalman antretenir nou avek Nouresh Juglall dan enn de nou bann emision, kot li koz boukou de se Almadar. Li egalman panse se enn seval ki pou al bien lwin. Nou rapel, se ankor enn antie. Donc, il a eu tout le temps nécessaire pour s'acclimater aux conditions locales. Kan mo get li travay, li fer mwa pans boukou Patrol Officer, de par lafason ki bizin akonpagn li, li fer mwa pans egalman a Ali Assad, de par lafason ki bizin akonpagn li. Me mo kapav dir ki kan fer sa avek li, li kontan. Se pa enn koursie ki, kouma dir, pe paret inn devide kan ou fini akonpagn sa koursie la. Donk, pou mwa, ce sera un big runner cette semaine. Zolaki kour 990 met, n'est-ce pas, non? 990 met, oubien li dan dot zantre, enn sel zantre, non? Wi. Wi, non, non, parski li la gagn sur 1400 met avek Bernard Faidherbe, an venan konpletman de nanye. E se enn one-time winner. Enn bon ti koursie. Voilà, donc nou finn ariv à la fin de cette 14e édition du Vrai Débat. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, nou remersie zot pou zot latansion. Nou donn zot, bien évidemment, rendez-vous pour un autre Vrai Débat mardi prochain. Me avan sela, nou rapel ki nou pran kotidiennman nou bann lemision zour lekours, kot nou pou amenn zot, entre autres, du... Un dernier mot footballistique, Kanan. Is it coming home? Bien, die Mannschaft. Die Mannschaft. Zalman, se Zalman, non? Non. On verra bien. Dans 15 minutes, hein. Dans 15 minutes. Ouais, donc, nou respekte nou langazman. Ouais. Voilà, donc demain, rendez-vous sur les courses du côté de l'Afrique du Sud, notamment avec Nitish Babubon et Ashini Lobitana. Ce sera à partir de 14h30, kot sa duo la pou amenn zot du côté de Durbanville. Donc, sur ce, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, nou swet zot enn très bonne soirée, bon appétit, et nou les zot avec sans doute le rendez-vous à venir. Donc, ce somptueux Angleterre-Allemagne, huitième de finale de l'Euro. Donc, au revoir et à bientôt.